with gladful hearts for who you are and for what we are. We thank you for this evening because, Jehovah, you were with our forefathers in the Bible and you are with us this evening. Jehovah, we thank you for each and every member who has come here in Indamba Room this evening. Lord, we commit this gathering into your hands. Jehovah God, we pray and declare that no weapon formed against any member of UTM will prosper in the mighty name of Jesus. Father, we have gathered here to fundraise. Jehovah, we pray that you soften our hearts and our hands to give towards our party, towards the convention which is to come on the 17th of November. Lord, we pray for each and everybody who is going to take Mount Soch Hotel mu mzinda wa Blantyre kumene chipani cha UTM chili ndi fundraising dinner kapena ndithu kuti mgonero umene chipani chimenechi chikufuna kupeza ndalama zoti chigwiritse ntchito ku convention imene chipani chimenechi chikuyembekezeka kuchitisa pa 17 mwezi uno mu mzinda wa Mzuzu. Dzina langa ndine Kasim Aubi ndipo ndikulandireni kachiwiri ku mwambo umenewu ndithu timayesa kuyankhula akuluakulu a chipani cha UTM akunena kuti akuyembekezera kupanga raise kapena kupeza ndalama zokwana 150 million kwacha. Budget ya convention ya chipani chimenechi akuti agwiritse ntchito 250 million kwacha, koma pamwambo uno akuyembekezera kuti apeza ndithu ndalama zosachepera 150,000 kwacha, makamaka 150 million kwacha. Mwambo umenewu akuyendesa ndi Kwesi Msusa amene wandi mmodzi somwa akuluakulu a chipani chimenechi cha UTM, ndipo ine ndikuperekeni m'manja mwa iwowa kuti mutsatire bwino zimene zizichitika kuno ku Mount Sochi Hotel makamaka mu Njamba Room mmene ndithu chipani chimenechi chikuchita chipani cha UTM chikuchititsa ndithu dinner imene fundraising dinner kuti apeze ndalama zogwiritsa ntchito ku convention yawo. Mabwera anthu akuluakulu muno taonamo a Patricia Kaliati komanso atsogoleri ena akuluakulu a chipani chimene cha UTM. Inu tsatirani msonkhano umenewu makamaka mwambo umenewu pano pa Zodiak Television. Our former founder, the spirit behind UTM, Right Honorable Dr. Salos Klaus Chilima. And you understand me because every time I mention his name, something really hits me hard. So I have to gather myself so that I can be able to articulate, and the world must understand that the pain is so deep, we're still feeling it up to now. So, for us, as we pray for the souls of the following people to rest in eternal peace, I would request that we stand up and observe a minute of silence. So we're observing this minute of silence in remembrance of the following people. Madame Chanel Zimbiri, Mr. Lucas Kapeni, Mr. Jesomo Jimaneni, Mr. Dan Kanyemba, Mr. Abdul Lapukeni, Major Sambalopa, Major Aidini, and Major Selemani. Our hearts go with the families, with the friends, with the relatives that we lost these gallant soldiers on the 10th of June in Chikangawa. So may I please request that we stand up and observe a minute of silence. Thank you.
Thank you very much. May the souls of Right Honorable Dr. Saulos Klaus Chilima, Madam Shaniu Zimbiri, Mr. Lucas Kapeni, Mr. Jisomo Jimaneni, Mr. Dan Kanyemba, Mr. Abdullah Pukeni, Major Sambalopa, Major Aidine, and Major Selemani rest in eternal peace. We now move on with our program. Change. Change is a constant phenomenon in life. Some changes come through evolution, while others come through a revolution. Tonight we gather to raise funds that will support a party whose sole objective is to positively impact on Malawians. This, ladies and gentlemen, is a party that is so fluid. It has no tribal bearing. It has got no regional alignment. It has no religious base. It is a party for all well-meaning Malawians. And here, in this room, in Jamba Room, we have gathered noble men and women who stand for the truth, justice, and equality, that do not regard race, creed, color, or economic background as a basis for respectability. We are here tonight to witness UTM people gathered for a purpose of putting together resources so that on the 17th of November, we go to Mzuzu to put our house in order. We at UTM believe that the change we desire can only be brought about by ourselves. We are working towards a better Malawi that will be good for all, but because at the UTM we believe in God and Allah, we believe He's going to make us sail through. So without much ado, ladies and gentlemen, let me invite our Secretary General, Honorable Dr. Patricia Galiati, to tell us why we are gathered here. I know we all know why we gathered here, but we've got our Secretary General, so she has to give us her speech. Thank you. Thank you so much, Uncle Kwesi. The Treasurer General, Honorable Muyawa, the Publicity Secretary, Honorable Njawala, the Campaign Director, Honorable Makwenda Chunga, the Director of Elections, Honorable Kawaga, Honorable Susie Tumboga, and all my seniors, the regional directors, especially those from the south, Honorable Mai Ponda, the Director of Youth, and all the directors from different regions, district governors, DOIs, and all my seniors present this evening. Good evening. We are here for this very auspicious occasion. June 10th, our lives were turned upside down with the loss of our founder, leader, and president. May his
soul rest in peace, and may his family continue to be comforted and strength. And it is our prayer as well that may his party continue to be comforted and strengthened as well. We are here to ensure that his legacy continues. Yes, indeed, we know nobody is going to fit in his shoes. We'll be trying our level best to just fit in only the fingers until maybe the toe fits in. He set out to change Malawi, and we are here to ensure that a legacy and work he started endures. His words still echo in our hearts. Osaopa, osatopa, osafooka. And that's why some of us will get the courage from these and his words. We thank him that he taught us to be strong, to love, to care, and to work hard. We are asking you this evening to dig deep in your pockets. Our delegates' elective conferences next weekend, just a few days from today. Small steps. It is time for grand gestures. When we leave here tonight, we hope to have closed the gap in our budget. The goal is to raise 150 million plus, so that our 300 million Malawi kwacha can be achieved. We thank you for being here. We are not taking this for granted. In fact, when we were scattered, mourning in our homes, in our works, and standing in our shoes, we didn't know that his soul can bring us together as it is today. Our seniors who are here and those abroad, listen to us. Please take our thanksgiving to you for being with us. Our words might not be enough to say thank you, but we ask the Almighty God to remember you in a special way. We didn't know that you have that love for the party and also the love for him. We thank you very much. The fight for, let me underline here, is ongoing, and Utm winning elections 2025 is a platform. Komanso Uncle Chris, director of pieces management kufuna kuti bange wiki imene kubwerayi weekend andizisankho komanso kumene kumane ndi madelegates across Malawi kuchoka ku Nsanje Chitipa Chinji kota pamene tinalibajera ndena onse amene muli kunja tavomerezadi kuti chikondi chanu kwambiri chimene muli nacho chapa president wathu mzimu wake kuphukiraso limodzi
tivomereze kuti mwa president wathu palibe wina angafikiremo kapena mwina tizangoyerekeza kungoyika zala zokha tumazikakamiza kuti mwina chitendere chingathena nkosatheka. Tithokoze kwambiri kuti Mulungu akhala kuyenda na kusonkhana kwanu madzulo ano sitikutenga koposaposa ndipo kuthokoza kwathu nkosakwanira inu akuluakulu athu ngakhalenso anzathu akuluakulu region aku madistrict kuma constituency amene muli pano ndi atsogoleri onse. Mulungu yekha ukumbukireni mwapadera nakupasani zosowa zanu nimupitiriza kutilondola komanso tonse tigwirane manja tiyendere limodzi. Chifukwa zolinga zathu nchona kuti madzulo ano tikwanise kufikira 150 million kuti ndalama imene timafuna kuti tifikire 300 million ikwanilisike komanso kuti zolinga zathu zitheke zimene zobwera weekend. Tikuthokozeni ma organizers in a special way, Treasurer General and also the National Publicity Secretary. We thank you very much. This is so unique. You are just one in a million. Zolinga zathu kuti zikangotheka kukumana ndi ma delegates weekend ibwera ikunzuzu kumene tafuna tikalemekezeso mzimu wake wa president wathu nkona tikupangira kunzuzu. Zikatheka zimenezi cholinga chathu ndi chimodzi kuti chisankho chimene tikubwera 2025 palibenso chipani chimene tikuchiona kuti chitha kukawina ngakhala taponda mapazi chotani koma ndi UTM yokha basi. Ndipo tikupempheni nonse kapena tikusimikizireni amalawi nonse amene mukutimvera tikudziwa kuti chiyembekezo chanu ndi UTM. Ndipo tikusimikizireni kuti ndi chipani chokhacho chimene anthu zipaso zake mwina ena mangoja molumphalumpha akuthamanga koma kuti akhale pasazidye sanadyepo zimakoma bwanji. Chaka chake cha 2025 chimene musankhe chipani chimenechi kuti muone kuti zipaso zake nzokoma zotani ndipo zokomera mtundu wa Malawi wonse osatinso munthu mmodzi. Tithokoze kwambiri kuti takhatupirira komanso takhatukuphunzitsidwa ifenso tikulimba chifukwa cha zimene anatiphunzitsa kusaopa kusatopa komanso kusafoka ndipo tikulonjezeni amalawi nonse kuti ifeyo tonse amene tili muno mogwirana manja sitikuopa sitikutopa ndiponso sizafoka. Ambuye akudaliseni madzulo amenewa pamene tonse tikuzipepesa madzulo ano ndi kupisa matumba athu kuti tilusemo zimene Mulungu atipasa kuyembekezeranso kuti Mulungu abwezeremonso zinthu zina. Mwabwera ndithu tikuyamikireni kuno mungofuna mungokwanirisa zambiri mwapanga kale koma mungokwanisa kuti tifikirenso zina zonse. Ma organizers athu amene mwagwira ntchito yopambana kwambiri Mulungu akudaliseni. Inu nonse amene mukutipangira ntchito zimenezi Mulungu akudaliseni. Inu nonse amene mwabweresa ma program onse kuti tipange lero Mulungu akudaliseni. Akuyendeni mwapadera nakupasani zosowa zanu kuti pamene tikusangalala tikaonenso kuti Mulungu atichitira chani tikamafika 2025 komanso tibwererenso mokondweretsa Mulungu amene watiyendetsa kufika malo ano. Ambuye akudaliseni nonse madzulo abwino zikomo kwambiri. Thank you very much, Honorable Dr. Patricia Kalayati, our Secretary General. Nikuthokozeni kwambiri mayi wathu chifukwa cha speech imeneyo. Ndofuna ndione kuti kodi amene atumidwa kuti azaonerere mwambo ndi ndani ndipo amene abweradi kumwambo zenizeni ndi ndani. UTM! Ambiri inu mwatumidwa. UTM! UTM! Chokolatu! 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 Ndambano kumvadi kuti tikupangaliza UTM munyumba muno. Mwamva Madam Secretary General anena kuti target yathu usiku uno ndi 150 million. I'm sure kuti chakumapeto kwa program itikaita na organizing committee atiuza kuti kodi tayimira tili pati. Because UTM is a very transparent political institution. Timafuna kuchita zinthu zathu poyera, sitifuna kuchita zinthu zathu mobisala. Komanso ndinene kuti ndichosangalatsa kwambiri kuti murumu muno tili ndi ma presidential aspirants atatu. Ndi nthawi inake mundilola kuti ndiayitana mmodzi kukuwapanga introduce kwa inu anthu
pepani chifukwa choti tabwera kuzadya ndi kumwa sitiyapatsa mpata kuti atiyankhule koma tingowapanga recognize in a special way kuti abwere ndipo mwaone mwadziwe tikamapita ku Mzuzu kudusa pa Chikangawa tizidziwa kuti kodi tikavotera ndani za leadership izo ndeti ina nthawi ina yake. So amayi ndi abambo posafuna kuchedwetsana ndaona kuti kwabwera anthu ambiri oti kuyambira dzulo amadikirira zakudya sanadye kudikirira tsiku la lero. Tiyeni tiyambepo mwambo wa chakudya, tiyambepo mwambo wa nkhomaliro, tiziyenda m'matebulo tizitchula kuti table number 1 2 3 4 tiyeni tinyamuke tipite tikatenge zakudya tibwere tikhale kenakonso titchula seti ina ya matables kuti ipite ikatenge zakudya. Usiku uno ukhala usiku osangalatsa kwambiri fakuti zambiri zimene zikuchitika kuli auction pano, matiketi arafa kugulitsidwa pompano, wina akafika ku nyumba kwawo lero atanyamula ndikuona apa ma microwave kangati wina ngati kunyumba ananama kuti sakubwera nawo kuno akawina zimenezi kaya ndi akapereka kuti. So ladies and gentlemen, tiyeni tiyambepo mwambo wathu abandi tifuna tinyimbo ta musi muzisewera kumeneko tiyambepo mwambo wathu wokudya kuti kenako tiyambe kuvina. So we'll start with table 1 2 3 4. So matable mo muli ma numbers. So if I may ask a table 1 then a table 2 atsatire kumbuyoko, a table 3 ndi table 4. Zakudya zathu tikusevera kuseriku tikanyamula zakudya ndikubwera kuno andipodusa pathu pakhala apa. So organizing committee tithandizeni kukonza njira apa kuti tiyambepo anthu feta tafika pamuzi pano ndikale njala yatipweteka. Ladies and gentlemen, dinner is set. It's a 3-course dinner. So I'm hoping each one of us is going to fill their belly so that when we start dancing and donating, we are all doing it with a full stomach. Thank you. Tables 1, 2, 3 and 4. Tatithandizeni ma organizers mwatenge akulu matable. Auti tizinena nchichewa. Tikuyambira table yoyamba yachiwiri yachitatu ndi yachinayi. Pakali wachipani chimenechi malemu Dr. Saulos Klaus Chilima amene wanditu akuti kuli chitunzi chimenechi chimene anthu achigule pa auction kwambiri angofuna ndithu kuti apese ndalama ngati mene anenera mucha. Komanso posachedwa apa Patricia Kaliati amene ndi mlembi wamkulu wa chipani chimenechi amayankhula mongowalandira anthu ndipo mukuyankhula kwawo anena kuti chipanichi chikukachititsa msonkhano wake waukulu umenewu ku Mzuzu. Cholinga chake kwenikweni ndichoti akufuna kulemekeza mzimu wa malemu Dr. Saulos Chilima komanso anthu ena amene anafa pa ngozi ya ndege imene inachitika ku Nkhata Bay ku chigawo cha kumpoto pa 10 June chaka chino. Ndiye ndithu akunena kuti asankha ukachitira msonkhano umenewu kumeneku kuti akaperekenso mbali ina ngati yopereka ulemu kwa anthu amene anafa pa ngozi imene ikuphatikizapo Klaus Chilima. Ndiye ndithu pekezeka ndithu kusankha adindo atsopano ndipo pakadali pano anthu pafupifupi asanu ndi amene aonetsa chidwi chofuna kupikisana pa udindo umenewu. Ena mwa iwo ndi Dr. Patricia Kaliati, Dr. Matthews Ntumbuka, pali Dr. Dalitso Kabambe, Newton Kambala komanso Dr. Michael Usi amenenso ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino komanso ndi president wa chipani chimenechi pakadali pano. Ndiye ndithu anthu amenewa ndi amene akupikisana pa udindo wa mtsogoleri wa chipani chimenechi. Muno chipinda chimene tili muno ndi chija amachiti Mjamba Room chimene chili kuno ku Sunbed Mount Sochi. Imene ndi Mjamba Room ikuoneka ndithu kuti paliponse pamene anthu akadakhala pakhalidwa, paliponse ndithu pamene anthu akadakhala pakhalidwa ndithu zoti kuti anthu ali ndi chidwi chimene ndithu chofuna kuonetsetsa kuti wani atenganawo gawo kuti chipani chimenechi achithandiza kusonkha kuti chikhale ndi ndalama zochitisira msonkhano umenewu komanso chachiwiri afuna
mwina aone kuti kodi zinthu zake zikuyenda motani. So ndi mwambo umene ukuoneka kuti ndi wapamwamba ndithu. Tikaona kumbali ya decoration mkati muno muli makaka a chipani chimenechi cha UTM mbali zonse ziwiri, ku manzere kwanga komanso kumanja kwanga konse ndithu ayika makaka a chipani chimenechi chachikulu ndithu, kunena kuti akufuna kupeza ndalama zogwiritsa ntchito pa msonkhano waukulu wa chipani chimenechi umene uchitike ku Mzuzu. Chipani chimenechi titakhala kuti mwina ndi cha chisanu kapena chisanu chimodzi kuchitisa msonkhano wake waukulu chaka chino, ndipo taona ndithu zingapo zikuchitisa msonkhano yake yaikulu. Pano ndili ndi a Felix Njawala amene wandi mneneri wa chipani chimenechi. Mwina timawuza apa anthu kuti mukuchita msonkhano umene makamaka mwambo umene kuti mupeze ndalama zoti mugwiritse ntchito. Mwina anthu ayembekezere chani usiku uno? Usiku uno nkhani yaikulu kwambiri ndi ndalama. Tikufuna ndalama. Anthu amene akuonera ali ku nyumba komanso amene ali muno tonse tipereke ndalama kuti msonkhano wathu waukulu ukhale opambana kwambiri. Ndi tikhala ndi zochitika zambiri mpaka auction panopo kunyumbako anthu akhoza opanga nawo, komanso atitha kuyimba foni kuno kunena kuti ineyo wakuti ndikupereka nanenso kumeneko yanga yoti thandizire msonkhano umene. Ndimaona pa program pacha maona kuti pali auction imene ichitike online. Ika online ndithu anthu apanga amene akuonera pa Facebook, amene akuonera pa TV akhala nawo ndithu nawonso akuchita nawo auction imene. Ndikufunikira bwanji kuti ngati chipani muzitha kukhala ndi ma initiative ngati amene? Mwina nthawi zambiri zimene zakhala zochitika nzoti ngoti akuti atithandiza mwakuti munachitenga motani, kufunikira kotani kuti mpaka mukhale ndi mwambo kuti anthu achite nsonkhensonke? Anthawi zambiri kupempha zinthu zopempha zimanyazitsa, komanso zopempha nthawi zina zimakhala ndi malamulo ache, ndiye ndi bwino kukhala nazo zanu ndithu. Chabwino, panopa mukunena kuti mwambo wonse convention yanu mugwiritse ntchito 300 million. Muli ndi chikhulupiriro kuti ndalama imene nkukwana ndipo mwambo nkutheka? Amene timadziwira ma supporters a UTM komanso mmene tikudziwira pano a Malawi, panopo chiyembekezo cha Malawi ndi UTM ndi akutero aliyense akudikira kuti chipani chipange convention tikhale ndi mtsogoleri kuti tiapanga kampeni. Ndiye kudziwa kuti Malawi ambiri amenenso mwina sa chipani chathu ena adzipani zina atiimbira madzulo ano nawonso kuti athandizire nawo kuti zimene zitheke. Mwangotsala ndi masiku ochepa pafupifupi sabata imodzi kuti mukachititse msonkhano umenewu ku Mzuzu, zokonzekera zili motani? Zokonzekera zikuyenda bwino, zina ndi zimene mukuzionazi. Mungoona mwambo umene ulili. UTM anthu amadziwa ndi zinthu zabwino, ndiye mutha kuona kuti even mwambo uno ndi wabwino, convention ikakhala yabwino, ma supporters abwino amene mtima wawo wabwino wachikondi ofewa, komanso tikudziwa kuti tili ndaba thandizanso kuti zinthu zathu zimene tikufuna kupanga zitheke. Mwina nanunso mukuyenera kuti mukachite kankhomaliro kwazi anthu akuoneka kuti akutenga ndithu mbale zawo, nanu mukuyenera kuti mukachite. Koma mwina Amalawi mungawapatse chitsimikizo chanji kuti mwina zonse zimene mukuchitazi UTM muli serious ndithu kuti ku come 2025 mukukapanga nawo contest komanso kukachita bwino? Zoona zimene tikuchitazi, zimene tikuchita panopozi nzoonetsera kuti anthufe ndadongosolo and tili serious kuti tulawuyamba ulendowu, ndipo 2025 tikapangadi zisankho. UTM bwino ake anthu amayidziwa kale mmene imapangira zinthu. Ifeyo mwina mphamvu zimene tinali nazo mtsogoleri wathu alipo panopo zonjezereka, ifeyo kuti panopo tili ndi chifukwanso chachikulu chofunisisa kuti timenye nkhondo kuti zimene masomphenya amene amafuna mtsogoleri wathu aja atheke achitike. Ndi aliyense wa UTM akuziona kuti ali ndi ngongole kwa malemu sawo sichilima. Mwina musanapite pali akatswiri ena ndale akumanena kuti mpikisano umene uli ku UTM ndi mpikisano waukulu ndithu, komano chipani ichi chimafunika kuti chizikonzekeretse kuti chichita manage bwanji situation after convention, chifukwa ambiri wamwina kuzapezeka kuti ena ake sakukhutira kapena ndi zotsatira za convention potengera ndi ma investments amene apanga. Mukuzikonzekeretsa motani ngati chipani? Choyambirira tikuonetsetsa kuti convention ikhale ya chilungamo, wina aliyense asaonepo cholakwika chilichonse. Chachiwiri
tikufuna kuti amene akupikisanawa aliyense paika akhutitsidwe kunena kuti mpikisano uwu palibe kutinso wina wache akukonderedwa, ayi aliyensenso adziwe kunena kuti zonse zimene zikuchitika mwachilungamo. Nde aliyense akudziwa tumakhala tumakambirana kumaona kunena kuti pasakhale wina amene akhoza kudandaula chisankho chikatha. Chachiwiri ndinene kunena kuti anthu onsewa ndi a UTM, so zimene zikuchitika mkatimo aliyense akuona. Amene atakapambane wapambana, amene atakalephere sikuti walephera koma poti nthawi zonse pamakhala mmodzi wopambana, ena onso akhala mchipani momo nkuona kuti kodi azipanga zotani. Kodi madzulo ano munachita extend invitation kwa kapena azipani zina? No, ife tangoyika advert yonena kuti tili ndi fundraising, ndiye kuti inali open kuti wina aliyense akhoza kubwera, mwina momuno aliponso ena mwina azipani zina poti sana alembetse zipani zawo sitingadziwe, komano tinapanga open kuti wina aliyense akhoza kubwera. Tathokoza kwambiri Felix Njawala amene wandi mneneri wa chipani cha UTM chimene madzulo ano chili pano pa Mount Soch Hotel kumene ndithu chikuchititsa fundraising dinner kuti chipese ndalama zogwiritsa ntchito ku msonkhano wake waukulu kapena kuti convention umene uchitike mu mzinda umene wa Mzuzu pa 17 imene ndi sabata yamawa yomweyi ichitike ndithu ku Mzuzu kuti akasankhe atsogoleri atsopano kuphatikizapo president amene ndithu azatsogolere chipani chimenechi pa chisankho chimene chikubwera pa 16 September mchaka cha 2025. Ndipo chanakambira ndithu kuti pama presidential candidates alipo angapo, taonapo ndithu Patricia Kaliati, Dr. Matthews Mtumbuka, Dr. Daliso Kabambe, Newton Kambala, komanso Dr. Michael Usi amene ndi mtsogoleri wa chipani chipaka dali pano anaonesa chinthu chofuna ndithu kuti apange contest. Koma madzulo ano ndaonapo ndithu Patricia Kaliati, ndaonaponso Mtumbuka, enawo ndithu tikhale tikuwaona ndikumva kuti Newton Kambala akhalenso alipo mpano. Ife ngati ku Zodiak tikhale ndithu kukupatsirani tsatane wa zimene zikuchitika kuno kuti inu muthe ndithu kudziwa kuti kodi ku UTM kukuchitikanji nanga zokonzekera zawo za convention yawo zikuyenda motani. Ndiye ndithu inu chachikulu chimene mungapange ndikukhala pamenepo kutitsatira, ena mutha kutitsatira pa wireless ya Zodiak, ena mutha kutitsatira kudzera pa Facebook page yathu ya Zodiak, aso mutha kutitsatira kudzera pa panganeti muonere ndithu makule amene akuchitika pano. Mambo ndithu kupatula kudya kuliso zina zimene zichitike zosangalatsa, zina mwayizo ni makulewa, komanso pakhale auction kugulitsa zinthu ndithu anthu aziphecherana kuti iyayi ine chimenecho ndichigula 200,000, ena iyayi ine chimenecho ndichigula pa mtengo wa 500,000 kwacha, zimenezo tiziona. Ndiye ndikusiyeni mwina tionere kale makulewa pang'ono, ine ndikhale pano kukupatsirani tsatane wa zimene zikuchitika kuno. Zina langa ndine Kasimu Audi.
Wonder if she's gonna stay. Yeah, no sunshine when she's gone, in this house and no home. Anytime she goes away, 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 away. Yeah, no sunshine when she's gone. It's not warm when she's away. And no sunshine when she's gone. And this time and no more. Anytime she goes away. Wonder this time where she's gone. Wonder if she's gonna stay. And no sunshine when she's gone. And this house and no more. Anytime, anytime, anytime. Whoa, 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 yeah, no sunshine when she's gone. It's not warm when she's away, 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 away. Yeah, no sunshine when she's gone. And this time and no more. Anytime she goes away, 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 away. She goes away, she goes away. She goes away, she goes away. She goes away, she goes away. Ndinanyamuka umuzi kwatu wela kuno pamini basi ndidavutika kusaka nchito mafasi tingi maovanaiti kwa mazitango yenda ndinajelela kuyamba pawa nditizi wenzi. Okay, koma zitango yenda ninajelela kuyamba mowa nditizi wenzi.
kukwatila chiwili. Moyo wanga ukukumbaza iwe nditu mkazi wanga. Lelo ndikudwala wandisunga nditu ndichemwali mkazi wa chiwili uja. Mayo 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 moyo wanga ukukumbaza iwe nditu mkazi wanga. Chipese ndalama so chipisira convention yake anthu mwina akudziweni kuti ndinu ndani nanga chidwi chanu mmatani. Ileo ine ndi wireless fellow mapanga za traditional dancing ngati Queen's Dancing Group, komanso ndi mmodzi amene ndakhala ndili leader woyimba ngoma UTM ku chigawo chino chakumwera amene ndakhala nawo nthawi yayitali tikuyimba nawo ngoma. Mwina ndinu mmodzi mwa amene mukusangalatsa anthu kuno, anthu ayembekezere zotani kuchoka kwa inu ngati amene mwabwera kuzasangalatsa anthu? Ifeyo anthu ayembekezere zabwino kwambiri, andi ife timapanga zinthu zambiri, koma tithokoze kwambiri koposaposa Newton Gambala amene anatipanga invite kuti tibwere malo ano. Kupanda iwo ife sitinakatha kubwera pano fati ndanza athu olili chipanimu, koma sanathe kutiyitana kuti panga invite kuti tibwere pano, koma naziwa kuti ndi mamembers awo amene timatha kugwira ntchito yoyimba ngoma, koma sanatiyitane. Koma tithokoze kwambiri Newton Gambala potitenga ife kubwera kuno kuti anthu ena akufuna kwabwino athe kuona amene ife performance yathu timakhalira sikuyimba ngoma kwa komanso timapanga zinthu zina zake zimene mwaziona zipanga lero. Takuthokozani kwambiri. Amenewo ndi mtsogoleri wa gulu limene amaiti Queen's Dancing Troupe limene ndithu likusangalatsa anthu kunoko ku Mount Soji Hotel, makamaka mu room ichi amaiti Njamba Room. Ndiye ndithu iwowa akunena kuti ali pano kuwasangalatsa anthu amene ali pano akamadya azimvanso ndithu kuti yayi moyo umayenda motere. Magule ndi amenewo akuchita ndithu magule osiyanasiyana, pali manganje mmenemu, muli chopa mmenemu, komanso akuti amachita ngakhale vimbuza amene amachita. Nde ine pano ndikusiyeni kuti tibaonera ku bandi uko ikutisangalatsa pamene anthu akupitanso kumakatenga zakudya. Tikhale pano tikupatsirani zimene zikuchitika kuno, ndipo anthu akamaliza kudya mwambo ukamapitirira zina tibwere pano tipitirize kuyankhulana komanso kumva zimene anthu osiyanasiyana amene abwera pano akhale akuti yankhula zokhudza dina imeneyi komanso zokhudza msonkhano waukulu umene chipani chimenechi chichitise pa 17 pano. Dzina langa ndine Kasim Aubi, ndingokupemphani kuti mukhale pamenepo muzionera kanema wa Zodiak, kumvera wireless ya Zodiak, komanso kutitsatira pa tsamba lathu la mchezo la Facebook. Zikomo kwambiri. Thank you, ladies and gentlemen. Enjoy your food as you are listening to these slow jams. Thank you.
me where they wash your car. Now me where they clean your house. Me where they hack on no. Now me where they work in your house. Now me where they work for your shop. Now me where they hack on no. I've been common person, but my happiness still be my own. No me say your own Lord. Where they drive your bus, I mean where they drive your keke, I mean where they hack on. Na me where they la, na me where they do job, my paraso. I've been common person, but my happiness still be my own. So you, oh Lord, Good evening, ladies and gentlemen. Once again, wherever you are, I know the whole of Malawi is watching us. I'll ask you to take a pen and paper so that in the next 5 minutes, I'll come back and announce the numbers that you can make the donation. You can be rest assured that your donation is going to go towards a very noble cause. We will announce your donation. There are others that are making donations and they don't want their names to be announced. We'll keep that confidentiality of the highest order. For those of you that want your names to be mentioned and the donations that you have made, we'll also pronounce the same tonight. So in the next 5 minutes, I'll come back here to give you the details of the bank account as well as the mobile money platforms on which you can make your donations. Remember, we are looking for an additional 150 million so that we conduct our
elective conference on the 17th of November in Zuzu flawlessly. So I'll ask the band to play one more song, then I'll come back so that we give you opportunity to take a pen and paper so you can write down. And we'll also give you a number where you can send us proof of your payment, proof of transfer, so we can make the necessary announcement. Thank you very much. Yesu wana uribandi hineni kudwara tena ya chirendo mkwala niwe imango kuona kama dutsa yapa kwani kwa nunkuti tani yanka mamoe niwe material Yoye ne rambaja Sigata yangako Kunyuba yangayo Anafatirira Wakupanga iwe Anatenga ntawi Yehova mamane Tero lilo nikuhuze Zangu konsi kwanga Wabeleza chitetezo Chantima wangau Wadichonsa chimenene Chawishasha wanga Ubachala na wasia Daupeza ulemu Mama neho Zagu konsi kwanga Mama neho Zantima wangu Mama neho Zagu konsi kwanga Mama neho Zantima wangu Kafuta kufuna mpongozi isi sukulu ya mfiga na uyo takumana naye wakutima kwanga utambari wanga wateta ni uyo naligati mfumu yopanda kwini Chili chonse chilipo Koma kazi kulibe Sizi malepela Ajua misete Jonde ya kamera Uwatawe mamane Teno lilo nikubuze Zagu kosi kwanga Wabeleza chitetezo Chantima wangabu Wadichonsa chimenene Chawashasha wanga Ubachala na wasia Na upeza ulemu Mama neho Zagu konsi kwanga Mama neho Chantima wangabu Mama neho Zagu konsi kwanga Mama neho Zantima wangu
mama neo zakukosi kwanga mama neo zantima wangu. Yes, thank you. Monga mene nanenera muja kwa hiyo amene angafune kutipanga support ifa UTM akoza kutumiza ndalama zawo ku account ya National Bank iyi. Account number ndi 100 5152 484. Kwa amene angafune kutumiza donation yawo ku National Bank account ya UTM, account number yake ndi 100 5152 484. Anditape mphanzathu amene akupanga beam live kuti ma numbers amenewa aonese pa screen kuti amene mukutioneratu mukhonzanso nanu kutumiza donation yanu. Kwa amene ali pa mpamba akhoza kutitumiziranso chithandizo ku nambala iyi 203 0507. Mpamba nambala yathu 203 0507. Nambala yathu ya Airtel Money ndi 0 27 9090. So for those of us that would want to make donations to us through Airtel Money, Mpamba, or into our National Bank account, here are the details. For National Bank, you can send your donation to 100, account number 100 5152 484. And you can also send your donation to our Mpamba account number 203 0507. For those of you that are in Airtel Money, you can send to our Airtel Money number 099 0999 279090. Now, here is what I would like to request you to do. Once you have sent your donation, please send proof of donation to the following number. Mukamaliza kutumiza chithandizo chanu kwa ife ya UTM, tikupempheni kuti mutitumizire umboni okuti umatitumizira ku nambala iyi. Please send your proof to this number 099 27 19 409. I'll repeat the number. Ndibwerezanso nambala yo. Mutumize umboni wanu. Please send the proof to the following number 099 27 19 409. The change that we desire as Malawians is going to be effected by all of us. It is not any single man's work for us to shift in a new thinking and a new way of doing things. So tieni tithandizane chipani ichi ndicho khacho chimene chilibe gawo, chilibe race, chilibe creed. Sichimatengera kuti chipani ichi chakuti chipani ichi ndi cha wina aliyense amene ali Malawi. So tieni Amalawi tonse tichithandize chipani ichi kuti pa 17 November pano tizakhale tikukamba nkhani ina kuti convention ichi atachita. We have put order in our house. We are progressing. Our main aim, our emphasis is that come September next year, 2025, UTM must form the next government, because that is the only party that can change things. So ladies and gentlemen, those are our details. Thank you.
ukondeka ndabwera ndikanine ndimafuna lelo ndimvetse ndilakulako mabimondekane. Pepani akundikumbusanso apa kuti tili ndi ma raffle draw tickets. Tili ma raffle draw tickets. Ticket imodzi tikugulisa pa 2000 kwacha. Tili ndi mphatso zosiyana-siyana. Amene akupanga rani za protocol, amene akuyendesa za dongosolo muno azungulira matebo athuwa kuti agulise ma raffle tickets. Tili ndi mphatso zosiyana-siyana kusogoloku zimene tikufunika kuti lero anthu anyamule apite nazo mmakwawo. So ma raffle tickets ake ndi amenewa amene akuyendesa dongosolo azungulira mmatebulomo kuti atigulise matiketi amenewo. We've got raffle tickets in the house. So we'll ask the protocol team to go around the tables and sell these raffle tickets so that we are able to give away the raffle prizes that we've got tonight. Let me also mention one thing quickly. Tikhala ndi mwambo opanga introduce my presidential aspirants athu ndi zokoma za madzulano zilipo zambiri. So we'll have an opportunity to invite our presidential aspirants to come forward. So all of us, because I can see mostly people that are here, some of you are delegates, you can also have a look at them, you can also see them. Ziko mwambiri. Ukondeka ndabwera ndikanine ndimafuna lelo ndimvetse ndilakulako mabimondekane ndikudziwa kuti umandikonda zambiri zomwene ndimalakwane ndiweka umandimvetsetsa chikondi ndi anthu awiri ane wachitatu walibe songawo zakukonda mene ndingateleine vetsela sono vetsetse bazose nakala ndikuchita ine ndikupemba unikululukire wewangana ndikuchitane uyo wanga munitsokolele sole kazi wanga sole mamunanga pepa kazi wanga pepa mamunanga kala ndikuchita ine ndikupemba unikululukire moyo wanga nakala ndikuchitane moyo wanga munditsokolele sole kazi wanga sole mamunanga pepa kazi wanga pepa mamunanga
tulotulonda lota maloto ine tikujoya kunyanja rimoti ikutenga mawa ku hotelo hane sindifuna ndizikumudwitsa moyo wanga wonse ulibayiwe saiwale kuopa mulengi popeza ndiye mwini zonse hane umbolo wanga ndinumbuye chabwino naneso ndameteta hane popeza kutuma ndikonda wasasena kala ndikuchita ine ndikubeba unikululukire moyo wanga nakala ndikuchita ine moyo wanga munitsokolele sere kazi wanga sere mamunanga beba kazi wanga beba mamunanga wazasena kala ndikuchita ine ndikubeba unikululukire moyo wanga nakala ndikuchita ine moyo wanga munitsokolele sole kazi wanga sore mamunanga beba kazi wanga beba mamunanga Thank you. All right, ladies and gentlemen, tikudziwa kuti mukuja koma taombera ni manja anyamata nep sounds aombere ni manja anyamata amene wa nep sounds. Yes. Joshua, the mic. Yes, sir. Yes, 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 yes. 1, 2. All right. Pantawi imene. Yes. Akubwerapo nyamata naitimbira nyimbo ya mumumva kuwawo cha. Ndimati ndilengezepo kachinthu kamodzi ziwiri. Tikhala ndi auction ya portrait our dearly departed leader, Dr. Saulos Klaus Chilima. Tipanga auction portrait imeneyo. Yes. It is a very, very unique portrait. I'm sure I'm fetifuna tikhale nayo manyumba mwathu.
So panthawi ino akatiimbira abandi wa nyimbo imodzi tilo wano gawo la fundraising zenizeni, and gawo limeneli ndapempha chimwene anga mbali yake tikamaliza mbali imela tiayitana onsewa onse amene muli pano amene mukutionera television. So yeah. Abandi, so are you ready? Yes. Tiambira mumva kwa no. The brand of UTM the face of UTM. I needed to emphasize this because I got some. So all of us that are aspiring for different positions have this in mind, that UTM as a party would not and would never change the face of Dr. Saulos scholarship. Yeah. Baribe Kusinta, and even on the ballot, we've been able to frame Yatwija. Dr. Saulos Chilima. So whoever is going to stand, box yang Hobe ya Chilima, the box yaje. Frame ija, taijo sapo. We want to make sure that the legacy that Dr. Chilima lives forever. So I needed to emphasize that because I got shocking news from one of the suppliers that people wanted to change the face. So I thought I would mention that. Thank you very much. Abandi tadim imbireni nyimbo. All right. Thank you so much. I am Kulagale Banakwesi in the Ziranga in the Soul Chambers, and this is the Vibes Band. The band, the minute number na kuyenda the marehemu Dr. Saulos Chima from 2017 up to now. Sure. Indo de Seiko Marim Nai Mari Seiko Mari we Zwandiri Seiko Bye ai Seiko Marim Nai Mari Seiko Mari we Ndiri Seiko Seiko, bye-bye. Ahai. Undibuze. Ndoda kuti undibuze ipande.
Say bye-bye. Nino di Seiko, Seiko, Naimari Seiko, Seiko Mariwe, say, oh, Seiko, bye-bye, I, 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 thank you. Okay, another one. Now, if you want to understand what leadership is all about, is a gentleman that has
done that, demonstrated it in a very big way, so able to lead ably. So Fredo, we call him Fredo. If I may ask you to come, ndifuna undithandizeko kuti uyankhule most in Malawi achinyamata tauze kwase apange zinthu zisintha. Good evening, ladies and gentlemen. Good evening. Osaopa. Osaopa. Osafoka. Osaopa. Demuzoa jana. Tikamena kuti osaopa kumalawi kuno kuti ndi adani. Titose? Titose. Kumalawi kuno kuti ndi adani. Ndendifuna ndikupaseni list ya adani athu eti. Njala, nthenda, nsanje, kusowa ntchito achinyamata, azimayi kusowa mabizinesi, anyamata mapita skulu masowa fizi. Amene ndi adani athu si adani athu. Kusankhana mitundu ndi adani athu si adani athu. Regionalism ndi adani athu si adani athu. Nanga corruption. Ndeti kamati osaopa. Tukuma limbana ndiziti. Ndiyo ndinene sokomaliza. Osaopa. Osafoka. Osatopa. Okay. Ulemu kwa leadership yose ya Japani. Ndaona Madam Secretary General. Ulemu kwa ma presidential aspirants ose, a National Organizing Secretary Honorable Kalonga, Madam Treasurer General, Honorable Olipa Muyawa, ulemu wanu, a National Campaign Director, a Director of Elections, my MP, my councillors, National Director of Women, my my Director of Women Amaricho Nose, my Director of Youth Amaricho Nose, a National Publicity Secretary, my delegates Mulimo, my delegates Mulimo, my delegates Mugoba, my delegates Mugofoga, my delegates Matopa, Tibita Gunzuzu. Tibita kunzuzu. Amene tikamusankhe tonse tagwirizana kuti tikhala pambuyo pake sichoncho eti. Ena anu mukona ngati after convention muzatuluka tizakakutengani kumene mukupitako kapa nsanja wachipani china zakakutsitsani fe ya youth kuti ya ino ndino Utm tamvanatu eti. Alipo akutuluka. Timulola wena akatuluke chipani. Osaopa. Osafoka. Osafoka. Ndero ndingolengeza somwa padera. Mukukumbukira kuti BN ananyamuka uchoka Ulongo kupita kunzuzu sichoncho. Kunzuzu anafika sana fike. Ndokuti UTM sinafike kunzuzu sichoncho. Convention ndi pa 17. Ife ya youth tapangana kuti pa 16 tikakhala ndi candlelight kunzuzu. Tonsefe ngati ma delegate osafika, ma aspirant osafika kunzuzu ndo SKC so watani? Wasika. Kunzuzu akaziwe kuti SKC uja watani? Wasika. Osaopa. Osatopa. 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 Ndepa TV pala nyamata utuonera. Anyamata inuyo chonde mukalembesi. Amanena kuti anyamata siti malembesa sichoncho. Koma mukati muone kumalawi kuno population yambiri ndachi nyamata. Andachi nyamata ndamene akudanda loti ntchito zikusowa, ntchito akulembana ukhaokha. Iniyono mwene achinyamata ndamene mudandaula kuti even mwayi wa business umakanika. UTM ndi ansala ya Malawi sichoncho? Yes. Ndikunama sindunama? Ndikunama. UTM ndi yankosi yanko. Yanko. Nyamata wina aliyese kumene ali kwakuyenera akalembese. Zolembesa zayambika pano tili ku plant yande chonde achinyamata amene mukutionera azimayi aliyese amene atakhala kuti
chaka chamawa zakhala wakwanisa zaka 18 akuyenera ukalembesa. Makaunti athu mukhozoponya kanga chepe kandi 5,000 kandi 2,000 iliyonse mmene mungakwanise ngati uli wa UTM from Sanje to Chitipa komanso masiku ano streaming ndoti even amene ali kunja kwa Malawi akutionera. So ndikuwerenga ma account athu. Account ya National Bank 151,52,484 Kuala National Bank Henderson Street. Ndikuibwereza imeneyo 151,52,484 National Bank Henderson Street, account name Kuala. Mpamba tindi agent code 2030,507. Mpamba 2030,507. Airtel Money 093279090. Kwa amene mwina mufuna kuimba phone kuti akupaseni guidance kuti mungapange bwanji donation yanu, namba limene mungaimbe ndi 0992719,409. Osaopa, osafoka, SKC, SKC. Oh, mampenya. Hamai anati inenda pita anti wanikondo mwananga usamale. Hamai anati inenda pita anti wanikondo mwananga usamale. Hakapanda kubaleke iwe mwananga iwe inenda lepera. Hakapanda kubaleke iwe mwananga iwe inenda lepera. Ale mundipe ndiribe mau ndine masikini ndiribe chuma. Ale mundipe ndiribe mau ndine masikini ndiribe chuma. Waya anati inenda pita anti wanikondo mwananga usamale. Hamai anati inenda pita anti wanikondo mwananga usamale. Hakapanda kubaleke iwe mwananga iwe inenda lepera. Hakapanda kubaleke iwe mwananga iwe inenda lepera. Ale mundipe ndiribe mau nine masikini ndiribe chuma. Ale mundipe ndiribe mau nine masikini ndiribe chuma. Hallelujah. Inenda lepera, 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 inenda lepera. So mama yo,
ndalepera ine ndalepera ndalepera table line. I love you, Malia. Table line. Table line. Table line. If you love me, Maria, Maria. Table line, Maria. I love you, Maria. Table line. I love you, Maria. Table line. Table line. Table line. If you love me, Maria, Maria. Table line, Maria. Maria, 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 she to me. Maria, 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 she to me. I love you, table line, and I party, table line. If you love me, Maria, Maria, table line, Maria. Achingolo. Achibola Maria Chivine Lumba iwe Maria Maria Chivine Lumba. All right. It is getting hot in here. Kanga the temperature will wear it up. We remain focused on why we are gathered here tonight. So at this juncture, ladies and gentlemen, allow me to start inviting the presidential aspirants that we've got at UTM. UTM is a united family. UTM works on the basis of ethics, equality, equity, and all the necessary ingredients that makes a political institution strong and healthy. At UTM, we encourage competition, we encourage working together, we encourage people having the best morals. So this is what is going to happen. We invite the aspiring presidential candidates. When they come forward here, they will only be allowed to say the UTM slogan. This, ladies and gentlemen, is not a campaign forum. This is a dinner dance fundraising for UTM as a party. So we will not let anyone come and campaign on this podium. Amainda bambo pantawi inono tikufuna tilowe nchigawo chokupangirani introduce my presidential aspirants amenity now. UTM tilindi 4 presidential aspirants. We have got our Secretary General, Honorable Dr. Padisha Kaliati. She has just stepped out. She has got some pertinent party issues to sort out, so she's not here. But she's the one that gave us a keynote address. When she comes back after her meeting, we'll invite her. So, in alphabetical order, potengera kuti maina anthu amayamba bwanji tita na mmodzi mwa makandidates iwo kuti abwere kutsogolo kuno anena slogan yathu ya UTM akatero tiapempha akakhale pansi tita nanso wina abwere akakhale pansi tita nanso wina abwere akakhale pansi tikamaliza pamenepo taita na onse kuti abwere kutsogolo kuno azapangero njezo losavuta limodzi.
lokuti ine ndasankha kukayima ngati presidential candidate wa UTM. Ndikakaluza sindikupita kulikonse, ndipanga support amene atawinero. Ma ethics a munthu amadziwika pa nthawi ya mavuto. Ndeti kuyena kuti tionesese kuti ma candidates amene tili nawo pano sakungotifuna pa nthawi inoyo kuti tikavotere. Tikumanga chipani, sitikugawa chipani. Amene sakachita bwino atilonjeze pano kuti ndizasapota amene atakachite bwino kumzuzu pa 17 November. So ladies and gentlemen, it is my singular honor to invite Dr. Dalitso Kabambe, a presidential aspirant for the mighty UTM, to come Tipempe now, akulu, we are beaming this live. Kwa anzatu amene akujambula ndi kutumiza mautenga pa television, akudandaula kuti tikukhala ndi vuto loti tikudusadusa kusogoloko. UTM kuti ndi chipati cha dongosolo. Mongofuna kukumbusana ngati pali chipani chimene chinayambisa kuti marales azikhala live pa television tinalife. Ndetiyeni tipitirize order imene timakhala. Ngati pali anthu ofuna panopono tili ma presidential aspirants. One of these people are going to lead the mighty UTM party from the 17th of November next week. So we must show them the respect that we have always shown as UTM members. Tieni tapatse mwayi okuti abwere kusogolo kuno atiuze slogan yathu, akatero tapempha akhale pansi tayitana anzawo chimodzimodzi. Ndanena kuti tikutengera alphabetical order kuti mayina awo amayamba bwanji, chifukwa anthu andalenu makhale ma sensitivities muyamba anayamba akuti chifukwa choti awina ndiwo ewo chakuti sitikufuna zimenezo. We are doing this in an orderly manner. So ladies and gentlemen, let me invite Dr. Dalitso Kabambe, a presidential aspirant, to come forward and say our slogan. As I've said, we are free to give moralo anything afune kwa presidential candidate watu koma talole kuti akamanena slogan yathu tiamvere ndipo tipange respond. Thank you. Doctor, please. What a beautiful evening. Good evening. Good evening. UTM. Sisi kumveka ndi mphamvu chipani chilowa mboma chaka chamawa. UTM. Takonzeka to govern next year. Takonzeka kulamulira boma la Malawi next year. Ndiye tinene ndi mphamvu. UTM. Tigwese Mount Sochi lero. UTM. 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 Sokolatu. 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 Osa opa. Osa topa. Osa foka. SKC! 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 UTM!
Thank you very much. That was Dr. Dalitso Kabambe. Next, I'm going to invite Dr. Matthews Mtumbuka to come forward. Monitonse UTM Sogololatu Dr. Saulos Klaus Chilima. Dr. Saulos Klaus Chilima. Dr. Saulos Klaus Chilima. Zikomo kwambiri 2025 UTM Boma. Say that. 2025 UTM Boma. 1, 2, 3. Zikomo kwambiri. Thank you very much. That was Dr. Matthews Mtumbuka. I now invite Engineer Newton Kambala. Zigomo. Chipagera mwamba. Ndufuna ndione bwino zipagirazo munyamula ziti. Amene akunyamula mazere akulakwitsa. Chipagera mwamba. UTM. Sogololatu. Dr. Saulos Klaus Chilima. Dr. Saulos Klaus Chilima. Pamene butineneso ndipemphe musanena kuti ndinuyo koma iweyo. Dr. Saulos Klaus Chilima. Dr. Saulos Klaus Chilima. Zikomo kwambiri ndufuna tonse tikati confidence kuti chaka chamawa zinthu zisinthe tikati ntchito zokwanira muno Malawi. Zikomo kwambiri. Ndikufuna zabwino zonse. Malawi moto. Nthawi yovina ikuyandikira ndithu ndipo tivina mpaka na mama wapo muzipano. Now at this moment, ladies and gentlemen,
if I may kindly have your attention, panthawi ino amayi abambo ndiye apempha ma presidential aspirants athu kuti abwere kutsogolo kuno adzatipangire commitment ichatanena kuti kwa ife ndikumanga chipani. Ndeti apempha, we have got 4 presidential aspirants. Unfortunately, at this juncture, we only have got 3 in the house. So we invite them forward to come and stand in front of all of us, in front of the cameras, in front of Malawi, in front of Africa, in front of the whole world, and make a commitment that after the 17th, we are going to be together, whether we win or lose at the elective conference. I'll do the same. I'll invite Dr. Daliso Kabambe, I'll invite Dr. Matthews Mtumbuka, and I'll invite Engineer Newton Kambala to come and stand in front of us. This is a demonstration of how united we are at UTM, that we can compete. At the same time, we can be ethical in the way we do our competition towards the presidency of the UTM. So if I may please invite Dr. Kabambe, Dr. Mtumbuka, and Engineer Kambala to come forward. Madam Patricia Galiati is not in the house. That's why she is not going to stand in front of us. But as our Secretary General, she has given us the blessings to proceed with this program. So ladies and gentlemen, akabwera akulu amene wandufuna ndingowawerengerako kakoteshoni kamodzi kamene kamandisangalatsa kundale ka leadership. So if I may please have them. After that, my brother Ian Nankuni, I will be inviting you to come and do the auction so that our fundraising is done. Then tibiteno kwambale wanga sochembezi tiambe botansi yathu. So if I may please ask Dr. Kabambe, if you can come forward please. Thank you. If I can invite Dr. Mtumbuka, if you may please come forward. Thank you. And if I may also invite Engineer Kambala to come forward. The U in UTM means unity. So this is a demonstration of what true leaders do. They unite in these times. As I had said, ladies and gentlemen, I ask you for your attention. Ladies and gentlemen, may I please request for your attention. May I please request for your attention. So to our aspiring candidates, Dr. Kabambe, Dr. Mtumbuka, Engineer Kambala, and in absentia, Madam Patricia Galiati. I'm going to read this, and you must keep this at the temples of your hearts. Octavia Butler once said, choose your leaders with wisdom, and this goes to all my delegates. Choose your leaders with wisdom and forethought. To be led by a coward is to be controlled by all that the coward fears. To be led by a fool is to be led by the opportunist who controls the fool. To be led by a thief is to offer up your most precious treasures to be stolen. To be led by a liar is to ask to be told lies. To be led by a tyrant is to sell yourself and those you love into slavery. Tikamapitatu kovota tikakumbukire zimenezo. Kuti ngati tingakasankhe mtsogoleri okuti alibe
umunthu ndi nzeru tikuzika m'mavuto chifukwa tikakasankha mtsogoleri okuti ngwamantha osadziwa chimene akuchita ndikuti tonsefe tizikalamulidwa ndi anthu amene angamulamulire wamanthayo. Tikakasankha mtsogoleri opusa ndikumasuliratu, tikakasankha mtsogoleri opusa ndikuti tonse tapusa. Tikakasankhanso mtsogoleri wakuba ndikuti tonse ife ndi ana athu ndi anawo tizaberedwa. Tikakasankhanso mtsogoleri wabodza onama ndikuti tikukonzekera kuti tizinamizidwa. Tikakasankhanso momaliza, tikakasankhanso mtsogoleri wa nkhanza ndikuti tikuzipereka kuti tizikachitiridwa nkhanza. Tikapita ku convention pa 17 tikasankhe mtsogoleri wabwino wa UTM. Thank you very much, our leaders. You can resume your seat. Bwana Ian, you can take off. Panono tikuyambano nthawi ya fundraising yabwino ndi apemphe achimwene anga a Ian Nankhuni anthu onse mukhali tionerereno kuti kodi ma aspirants watiponyera ina yake chanchani eti nthawi ija ndino eti chabwino. My brother. Thank you very much. I'll take it from here, but let me request everyone to get seated. Everyone should be seated. Everyone. Alianza Kalepansi. Alianza Kalepansi. We are all seated. Those of you that are still standing, please get seated. Non samene mwaimirira mukalepansi. Muziwe kuti mwama candidate amene anaima patsogolowa modzi akakhala president. Sichoncho? Yes. Adzakhalanso president wa dziko. Sichoncho? Yes. Ndiye mukamayimirira choncho lero tikuwapasa ulemu. Let's get seated. Tichita zinthu ziwiri mothamanga. Number 1, tigulisa chitunzi cha SKC pa auction. Number 2, titenga ndalama kwa inuyo ngati ma pledge othandizira msonkhano waukulu umene ukachitike sabata likubwerali. Malamulo ake ndi awa. Olowa muzimene zichitike ziwirizi ndi awa. Number 1, mukhale munthu oona mtima kuti pledge imene munenerero mulipira by Monday 4 o'clock. Tikamaliza, you sign a commitment of the pledge you have made. Kuti by Monday 4 p.m. mulipira ndalama zimenezo. Siti kufuna akamberembere, ofuna kushaina, kuti onetsera kuti ali ndalama koma ndalama zopalibe. Ndiye ndalamazo tikuzifuna msonkhano wa weekend. Ndiye simungaza tipase mwezi wa mawa. Zigwira? Tibere send portrait, tikuonetseni portrait. Tikuonetseni. Ma auction alipo amitundu iwiri. Pali auction ya America, pali auction ya British. Ya America imanena kuti apiri mutenga chinthu chiwani kwacha. Mutenga chinthu chiwani kwacha. Perekani wani kwachayo. Ndio wani kwacha ija imaperekedwa. Ikaperekedwa taisunga ifeyo. Wina abanda anena kuti ndipereka 2 kwacha. 2 kwacha yonso tiitenga. Ena ndipereka 3 kwacha. 3 kwacha yonso tiitenga. Amene atazasirizire kuti ndipereka 5 kwacha popanda umutsutsa tizatenga 5 kwachayo ndikumpasa chinthu. Yoyamba imeneyo. Yachiwiri, wawani kwacha sapereka. Watu kwacha sapereka. Azilimbana.
amene atazasalireyo kuti ndasala ndi 10 kwacha, ameneyo ndi amene atenge chinthu. Koma pa fundraising sitisata njira imeneyo, fatimafuna titolere khobidi lina lililonse. Ndiye ziwiri izi tinazipanga hybrid, tinazipanga nankhuni auction imene chitike muno. Aliyense oyimika dzanja ndalama imene mutayichuleyo tiyilandira. Tamvana? Aoneseni chithunzi. Chinthu ichichi cost yake ndi 1 million kwacha. Akuonetsani. Ndi 1 million kwacha, portrait imene 1 million kwacha. Chimene chichitike ndi ichi. Mukafika mulingo wina mukulimbana kugula ichichi, chipani chakonza kuti chikakuchitirani print chinanso ngati chomwechi, mutafika pa mulingo wamakobiri abwino. Tiyerekeze anankhuni achitenga ichichi 100 million usiku uno. Koma apiri anafika pa 80 million. Sana kankha ameneyo. Tikachitira print exactly, akakhala nacho ku nyumba kapena ku office. Momwemo. That's what is going to happen. Uyu ndiye osaopa uja uyu. Uyu ndiye osafoka uja uyu. Ndi chimeneje? Taombani mmanja. Tikuyamba. We are ready? The cost of this portrait is 1 million kwacha. 1 million ndipo amene tiyambire kumapita kutsogolo. Tikachoka pa 1 million ipo amene anena kuti 1 million imene ikulembedwa dzina ndipo imeneyo tiyilandira monga tagwirizana. Ndipo tizikwera mpaka na tikafike kuti tithera pati. Zabwino apatron amene akufikawo zonse zili nkati tikhati kupitiriza zonse. Do I see a hand? Amene akunena kuti portrait imeneyi ndikutenga ine pa 1 million kwacha. Do I see a hand? 1 million kwacha. 1 million kwacha. Do I see a hand? 1 million kwacha. 1 million. Aliyense amene ali muno sikuti zama presidential candidate okawo kaiyayi. It's open to all of us. Do I see a hand? 1 million? Do I see a hand? 1 million? Tambira batali? All right. Mufuna muyambire pati. 1 million akambala. 1 million. 1 million. 1 million 100. So honorable, mundilole ndi mphamvu zimene ndapasidwa usiku uno, sitiziyenda ndi ma 100, tiziyenda ndi ma 200. Kuti tiziyenda mothamanga komanso mosunga nthawi. So honorable, 1 million 200. 1 million 200 kambala. 1 million 200. 1 million 200. Do I see a hand? 1 million 200. He will maintain that or he will win with the 1 million 200. 1 million 400. Dr. Ntumbuka. 1 million 400. 1 million 400. Dr. Ntumbuka. 1 million 400. 1 million. Do I see a hand from the patron? Yes, Dr. Kabambe. 2 million, Dr. Kabambe. 2 million. Ndinene sokuti muta inuyo kupanga nsoma alliance munomo. Kumanena kuti ine ndi 500, 500 imene ndi apa sa Dr. Ntumbuka. 500 imene ndi apa sa Dr. Kabambe. 5 mukumvedi? Ndi muta kumachita ride pamene popo. Ndi apa sa aliyense amene mukuda kuti ndifuna ndimpaseyo. So tili pa 2 million. 2 million. Dr. Kabambe 2 million. Dr. Kabambe 2 million. Sinafike poyamba kuchita account. 2 million. 2 million. Ndinene kuti the figure, if you are going to continue on that figure, sikuti mukachula 1 million tilandira, then mukachula 400 zanda 400. No, you are building up on that. We will get the final figure at the very end. Agreed? 2 million. 2 million going? 2 million? Do I see a hand? 2 million? 2 million?
Honorable Kaneka, do I see a hand? Are you riding on one of the three? No. Do I see somebody helping Dr. Kabambe? Do I see somebody helping Engineer Kambala? Yes, you are helping Engineer Kambala? Kwacha? 2,000 kwacha? No. No. Thank you very much. We are moving in 200,000. Thank you for your generosity. Komatira ndira munthawi yake polandira za chopereka. We are moving in 200,000. 200,000. If you are riding, if you are helping Engineer Kambala, give him 200,000. If you are helping Dr. Ntumbuka, give him 200,000. If you are giving Dr. Kabambe, give him 200,000. So we are 2 million. 2 million. 2.2, Dr. Ntumbuka. 2.2. 2.2. Nimafuna pamenepo. If amene tilibe makobiri ife Mulungu atipase mphaso yomba mmanja. Manjano. Mafuna pamenepo. Tiziombe. 2.2, Dr. Ntumbuka. 2.2. 2.2. 2.2. 3 million, Dr. Kabambe. 3 million. Dr. Kabambe, 3 million. Dr. Kabambe, 3 million. We have here 4 million in Jawara. 4 million in Jawara. 4 million in Jawara. 4 million Jawara. 3 million Kabambe. 2.4 4 million. 4 million Jawara. 4 million Jawara. 4 million Jawara. Do I see a hand? Do I see a hand? Do I see a hand? Yes, Dr. Kabambe. 5 million. 5 million. Sopano, pamene tafika pa 5 million. Kuomba mmanja kwatu kusintha. Aliyense amata chule figure yoposa 5 million. Tiziti pu. Tagwirizana? Fati kukwera kuchanya sopano. 6 million in Jawala. Pu. 6 million Jawala. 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 Dr. Ntumbuka, are you there? 6 million Jawala. 6 million Jawala. Manja again. Pu. Do I see a hand from Chaka, Director of Youth? Director of Youth? Fredo, Dangote, are you riding on anybody? Are you giving your vote on anybody? You are helping Jawala, you are helping Kabambe, you are helping Tumbuka, you are helping Engineer. Jawala, how much? 1 million. 1 million. Fredo is giving Jawala 1 million to make it 7 million. Poo. Do I see a hand helping Kabambe? Do I see a hand helping Tumbuka? Do I see a hand helping Engineer Kambala? Jawala is at 7 million. Jawala is at 7 million. Do I see another hand helping Jawala? Yes, I see a hand at the very end. You are helping who? Jawala, 500,000. Go get the details. Anda Kulemeka is giving Jawala 500,000, making it 7.5 million kwacha. Pooh. Yes.
All right. Dr. Kabambe is talking to us. Yes. SG is giving 500. Organizing secretary is giving 500,000 to Dr. Kabambe. So Dr. Kabambe stands with how much? 7.5. 5.5 Kabambe. Okay, Chinsinga is giving 200 to Dr. Kabambe. 5.7. Yes, yeah, just a moment. I'll come to you in the way. Yes, there's a hand there, madam. She's giving 1 million to Dr. Kabambe. 6.2 million, Dr. Kabambe. 6.7, Dr. Kabambe. There's a hand. Yes. Okay. There's another hand here. Yes, my brother. There is a 500,000 to Dr. Kabambe here. We'll get there. Yeah, we'll get there. Yes, I'll get to Kaneka. There's another hand here. Let me just finish here. There's a hand here. 1 million to Dr. Kabambe. Which is how much? 8.2 million Kabambe. Kaneka, you are giving Jawala. How much? 500,000. Kaneka giving to Jawala. 500, making it 8 million. 8 million. I see a hand. He is giving 1 million to Dr. Kabambe. 1 million to Dr. Kabambe. Kabambe, you are at 9.2. Richard Makonde, I see your hand. 500,000 Richard Makonde to Njawala. 8.5 Njawala. 8.5 Njawala. Kabambe 9.2. 9.2. 9.2, 8.5. We are getting closer to where we want to be tonight. But let's not leave Dr. Mtumbuka behind. Let's not leave engineer behind. Yes, so friends of the engineer, yes, Mrs. Kabambe, you are adding 1 million to your husband. All right. All right. So Team Kabambe is how much? 10.2 million. Tangoyamba. 10.2. 10.2. Tiwombere manja. Poo. Poo. Do I see friends to Njawala? Njawala. Yes, Chinsinga. No, we are taking 200,000. We are moving 200. 200,000 from Chinsinga to Dr. Kabambe. 200,000. 200,000 Chinsinga to Dr. Kabambe. All monies to be paid by Monday, 4 p.m. That's a reminder. Njawala, yes. Kumbo, are you here? Kumbo. Kumbo, good evening, Kumbo. 200,000 to Njawala. There is another hand at the back. Yes, how much? 200,000. Who is the gentleman that is? Dalitso, 200,000 to Njawala. Yes, Dalitso. Nkuza. Ndulamizu. Nkulamizu. Okay, 200 from Nkulamizu. Okay, 200,000, 200,000, 200,000. Do I see a hand? Another hand? Do you want to know where we stand? Let me know. Kabambe team, how much? Come on. 10.4, Kabambe. 10.4. Njawala. 8.9. 8.9 Njawala. Yes, it's just short of 2 million. It's just short of 2 million. Dr. Mtumbuka, Engineer Kambala, you can also, if you are no longer on the road, you can pick the two and continue helping them. Do I see a hand? Do I see a hand?
for, I'll go when I reach a 10. When I reach a 10, I will go. There's a hand there. For who? Honorable Njawala, 1 million kwacha. 9.9. 9.9. Can we get 100,000 to make it 10 million? Yes, we can take 100 so that we are able to move with good numbers. Okay, brother, he is giving 100,000 to make it 10 million. So we have 10 million in Njawala. Kabambe, 10.4. 10.4. Now, it's very close, eh? Very, very close. Very close. Now, we are going to take the last round to start counting down. All right? Okay. Do I see? I'm going to give 1 minute to Friends of Njawala to close. 1 minute, Friends of Njawala to close. Muzingo imika manjasa na kuchule na Njawala. And the minute start counting now. 10 for Njawala. 9. Yes. Engineer Kambala? Oh, there's a hand, madam, there. 5 million, Engineer Kambala is back in the race. Life support machine. Engineer Kambala is back. He's back. 5 million. So how much is for Engineer Kambala? 6.2. He's coming. He's coming. Another hand where? Yes, madam. 5 million, Engineer Kambala. 5 million, Engineer Kambala. So, Engineer Kambala is how much? 11 million. Poo. Now. Yes, there's another hand. Yes, madam. 1 million, Engineer Kambala. 1 million, Engineer Kambala. Poo. Quest Msusa, are you raising a hand? There's no quest. You are feeding. All right. We are now giving 1 minute to my brother here to wind up Njawala, to close before we start counting. 10 for Njawala. 9 Njawala. Yes, a hand. 200,000. Regional Governor, North, Honorable Dr. Mlenga. Dr. Mlenga, 200. I'm at 8. 7. I'm counting down. 7. 6. Counting down. 6. Counting down. 5. 5. Yes, get the figures. I'm counting down. Get the figures. 100. 4. Counting down. 4 for Njawala. Counting down. We'll get there. Ndirande 1. How much? 200,000 Ndirande 1. 1. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. We have closed for Njawala. We have engineer, how much now? 12.2. Dr. Kabambe, 10.4. So we go to Dr. Kabambe. 1 minute closing down. 15.4. Who is at 15? Give me right figures. No, just give me the figures.
All right, okay. Njawala, we are at 13.4. Kabambe, 15.4. Ntumbuka, 3.6. Kambala, 12.2. So, Kabambe is leading. He's at 15.4. So I'll give Engineer Kambala. So what is going to happen is we'll make it a fair game. A fair game between the two. All right? Yes. Okay. SG, don't worry. I'll give you your own time to do your donation. We closed on you. We closed on you. This is what is going to happen. We are going to make it fair and free for the two. Can I have two ladies here? Ladies, the one who are doing the computing. Yes, one stand here for Dr. Kabambe, one stand there for Dr. Kambala. You get the figures from Dr. Kambala's team. You have where to write. You take it in your head, my dear. You're so sharp. All right. I trust you. Thank you. So, I'm going to give them 2 minutes, 2 minutes. They'll close down. The highest bidder will get it. Fair and square. All right? So, friends of Dr. Kabambe and Dr. Kabambe himself, start adding on your monies now. You have 2 minutes. Friends of Engineer Kambala and your team, start closing up now. You have 2 minutes. 2 minutes starts now. 10, 9. You get the figures from the people from there. And I'll just be closing down. 8. Yes, we're online. Alan Ngumuya in the US. 250,000. Yes. Alan Ngumuya has sent 250,000 for you. Will that change anything? Of course. So we add it. Thank you very much, Alan Ngumuya. We love you. Thank you. Thank you. 7. 6. 5. Kambala Kabambe. 4. Kambala Kabambe. 3. Kambala Kabambe. 2. 1. 1 minute gone. Another minute. 10. There's a hand there. Pick him. Duramizu. Pick him. 8. Gerard Tasaugadala, 150,000. Yes, you are picking up. You are picking up. Yes. Tabulate. 6, 5, 4. Who is helping Dr. Kabambe? 3. Dr. Kabambe is complaining. Nobody is getting the numbers from him. For Kambala. Chekanjere. Yes, it's going there. It's going there. Take them. Take the figures. Take the figures. Take the figures. Take the figures. 3, 2. No problem. Add it there. Add it there. That's for his. 3, 2, 1, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Dangote, you have something to say? 200,000 for Njawala. Okay, thank you very much. Can you take it? 4.6 now. 3, 2. Give her. 1, 0. Fair and square. Fair and square. I don't know how much. Go, tabulate, give me the figures. Then we'll know the winner.
do the tabulation, and it's going to be audited. There's 100,000 from Godfrey to Njawala. Njawala kupupa betu. Njawala kupupa betu. Kwa antu inuyo nao ngati amene maonerera. Ma portrait iyi ipita kwa highest bidder. Agreed, aitenga usiku uno. Otsatira number 2 timpangira yake. Ndrama ndi zambiri bwino eti. Number 3 iliponso. Number 2 atengera atu momuno. Atenga. Number 3 is how much? Iwe Njawala? 11.6. You also deserve one? Yes. And for solidarity, who else? Dr. Ntumbuka, eh? He did a good job. We also print one for him. Yeah. There are 3. 3 will go tonight. The 4th one for Dr. Ntumbuka, you'll get one. You are a fighter. You have done extremely very well. Yes. Your team? Okay. All right. Okay. Okay. All right. Team Njawala, do you have anything to give him as we are closing up? For the last time. For the last time. Mwaonese aone mafigao akutisidwe nao. Dr. Kabambe, mwaonese mafigao akutisidwe nao. Fair and square. We are getting there. We are getting there. Akutisidwe nao Engineer Kambala? There's a hand. Yes, Doctor. For solidarity. Okay, Engineer Kambala, for solidarity, akuti should top up on Ntumbuka, akuti afike bena baki. Akuti akubasani 400,000. Yes. Okay. Mena tukuonjezera 400, tukuonjezera so kwa mwini wako perekayo 1 million. 1 million. Akuti Anjawala muzimu amamva akazi ama presidential candidates wa akuauza zimunao kuti koma Njawala ya Mungu musiyasiya. Timafuna tichitire ulemu anthu awa amene anali team Kambala, amene amuthandiza Kambala kufiga imene tichuleyo. Kanjere, mulipata Kanjere. Job well done. Thank you very much. Taombereni mmanja. Akachere, mulipata Akachere. Ali ku England. Tiwaombera mmanja online, mmanja mwao mwa Akachere. Chidanti, is it Chidanti Malunga? Where, yes, Doctor. Job well done. Round of applause to Dr. Chidanti Malunga. Is this Nyongo? Yongo. Yeah. Oh, the young man. Wonderful. Round of applause to the young man. Team Kambala, thank you very much. You gave 200,000. Chidanti gave 1 million. We had 250 from Kachere, 200 from another one from making it 1.65 million. You have a good team. What about you, madam? What's your name, madam? Annie Makuta, 1 million. Yes, 1 million from Annie Makuta. Round of applause. Yes, madam. What's your name? 5 million. 5 million. What's your name, madam? Okay, beautiful. Round of applause. Osaopa. It's fine, it's fine. There is another 200,000 for him. 200,000. All right. Dr. Kabambe,
is very good at mathematics, and he is making sure that the figures must tally. He was able to calculate in his head, so he has seen that somewhere is not matching. So we give him all the opportunity to be satisfied. Free and fair and square. Another one. Koma ndalama zimene zotu, koma zipite kuthumba loyenerera atu muno bwino, ndana ameneyo. Mwauze kuti kumazipanga ma 200 anzanu. Chifanja wala sana janjere bwino. Anyamata kumwanza. So anjawala. Mwauze kuti azitipasa ma 200. Auditing done. All right. Beautiful. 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 Pakubera utenga wabwino hapa. Yes. There's good news to both of you, all candidates who participated in this auction. There's good news for you. My Manyusha akupereka 500,000 kwa Kambala, kwa Ntumbuka 500,000, Tim Kaliati 500,000, Tim Kabambe 500,000, Iwakwiwa. Okay, and 500 for him. So it's like 2 million from my Manyusha. 2 million. 2.5. Oh, you are alive. 2.5. Can we give a round of applause to, where is she? She's where? She's in Ilongwe. Another one. Your sister? Elizabeth. 100,000. Talk to me when you get your 200,000. Are you done auditing? Those figures. Yeah? You just have to add my 500. For all of them. Yeah, just add 500. 500. Tikamaliza pamenepa. You have a 200. That I can take. From Madinga. 200,000 kwacha. So you must be closer somewhere now. No. Wow. All right. I'm receiving a big one. When? Now, just wait. Okay. This one is very big. Wait. You can tell the period is taking to type. All right. Yes. But it's not for me now. It's not for you. 1 million for Dr. Kabambe. 1 million for Dr. Kabambe. From who? Oh, it doesn't want to be, then we shouldn't mention the name. 200,000 from John Majao. Yeah, but you cannot beat Engineer Kambala and the Kabambe. I'm not a presidential candidate. All right, okay. So Dr. Kabambe has 1 million from a well-wisher. We will not name him, but God knows him. So we can give him a round of applause. After complaining about this donor Yes. using my phone Yes. to donate to Dr. Kabambe. Yes. He has now Yes. donated 500,000 To you. the same donor. Okay. 500,000. Adi Tunjawala. Adi Tunjawala 500,000 kwacha. Are we together?
All right. Pereke mphoto zimenezi kwa wina ndipo the highest bidder ndi amene tiyambe kumuitana chifukwa chakuti ASG salachite no participate tidzapasa ulemu waukulu oti atiperekere zima portrait zimenezi chifukwa she is not an interested party in this regard and inu mitima yanu ikhale iri m'malo zili. You can do it. Yes, please. Thank you. Thank you. She will do it. She will do that. Oh, you want to participate? Okay. All right. Fair and square. Fair and square. Dr. Kaliati alipa 500,000. Sijoncho. 500,000. Ndieno tuwapase naonso mpata. Sijoncho. Kuti afikira pati. Azisunda oka. Eti, tagwirizana, democracy. Dr. Kaliati, you have 5 minutes to push yourself wherever you can be. Your friends, yourself, give us the number. You had 500,000. 500,000. There's a hand, yes. You are adding 400,000. 400,000. Alipa 900,000. 900,000. Do I see another hand? Yes, madam. You are giving her 200,000 kwacha. 200,000. Somebody is tabulating? Okay. Do I see another hand? Kwesi ujatu uyo wabwera atu mafuna uji. Yeah, kwesi. Yes. Engineer Gambala. Okay, Engineer Kambala is giving 500,000 to Dr. Kaliati. 500,000. Yes, madam. 100,000 from madam. Kwesi Mponda. Lois Mponda. Lois, 100,000. Lois, 100,000. All right. Okay. Quest is putting $1 million. Ikawanidwe kwa wonse amene akuchita participate. 200, eh? Fair and square. Round of applause to Quest. Yes. Yes, we know. Koma mwini wako wanena. No. Yes. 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 No. As a director of ceremony tonight, I announce that the 1 million is going to be shared equally by all candidates. We are with you. You are at 900. Wait. 1.1? 1.9? All right, 1.9. $1 million. The patron is giving Dr. Kaliati 1 million kwacha. 1 million kwacha. 1 million. Another hand? Side care, country director. 500,000. There's a hand here. Yes, madam. 100,000 kwacha to Dr. Kaliati. Thank you. Yes, there's a hand there. Yes, madam, you come again. 200,000 supporting your fellow woman. 200,000. 200,000. Do I see another hand? Makonde is giving 500,000 to Dr. Kaliati. 500,000. Yes, doctor. You are giving 100,000. Yes. Dr. Jidan, 200,000. Dr. Jidan, 200,000.
You are tabulating? Okay. All right. Chabino, 2 minutes to go. 2 minutes to go for Dr. Galiat. Add 3 million. 3 million. 3 million added. 1.5 minutes to Dr. Galiat. 1 minute? Yes, a hand. 200,000 to Dr. Galiat. 200,000. Tabulated? 200,000. 1 minute going for Dr. Galiat. Yes. Is for Dr. Galiat. Apa poti ndizake Dr. Galiat foni amba kuvuta. 9, 8, yes, Mrs. Kabambe, you are helping your fellow woman. 200,000 ekwacha. 200,000 ekwacha. 200,000. Mr. Sukari, 200,000. Top it up. Honorable Stephen Sukari, 200,000. Topping up. Yes, a hand over there. 200,000. 200,000. Okay. Apo get the... Nine. 8, 7, 6, 5. Beauty 200,000 Chaima. 4, 3, 2. I'm supposed to be impartial. 1, 0. Your time gone. Round of applause. Fair and square. Tabulate for Dr. Galiat. Ampo Sanjawala? Wow. Nambala ya Airtel ya dzadza sikulandiranso kwa inu amene mungate kutumiza tumizani pa nambala isopano ndi ya impamba imene 088319342 olipa 088319342 olipa chiruwa olochiruba mmene mungachite pronounce 088319342 tumizani pamenepo. Chijota from United Kingdom, 150,000 for Dr. Galiat. 150,000 for Dr. Galiat. Chijota from UK. Alipo 4. Ku UK yuko? All of them are in UK. Wow. Okay. There's a hand. Yes, madam. Yes. Honorable Kambala's siblings, chichewa chake, azichimwene yawo ndi azichimwene yawo. Ndi anawo wonse mbumba akuonjezera pamene anali paja 9 million kwacha. 9 million kwacha. Fair and square. Dr. Kabambe, ma siblings anu ndi azibale anu nanunso tikupaseni mwa eti fair and square.
azibale anu akabambe fair and square. Timalizire pamene. Tikangolengeza yata game. Tikalengeza game yata. Chifukwa tikalengeza malamulo ake amati the winner will get it. So you cannot say amene wasatenge nditenge ine. That's fraud. Yes. BX3352. BX3352. Go and move your car and zanofuna kutuluka now. Please. Please. Yes. Honorable Catherine Zumala. Akupereka 1 million kwa Dr. Matthews Ntumbuka. Honorable Mzumala ameneo. Taombereni mmanja. Honorable Mzumala 1 million yapita kwa musama munene kuti muntu uyu wafa. Aza kuzizimusani. Ntumbuka wazuka tu. Anda kuzuka ndi ma 1 million. Bwana Bima to Honorable Kaliat 100,000. Bwana Bima to Honorable Kaliat 100,000. Well received. Well received. Yes, tikuyanga natsopa no mafiga o series. Yes. Siblings ya Kabambe is adding 3 million kwacha. 3 million kwacha. Captured? Captured team? Answer me. Ine kubwera panopa kukhala director of ceremony. Muntu andiuze kuti ma siblings zanga kundipasa 200 ningalengeze? Ndiye akhala bwanji ma sibling. Aya. Tauze kuti tili pa online anthu akutionera ku Iceland. Akutionera ku Vancouver. Ku Geneva. Takambira ma siblings takambirana ndi bwino kumene. Takambirana. Mwauza da director of ceremony samalengeza ma 200,000 ama siblings. Akambirane bwino. Discuss. Discuss. Mwina sibling aliyeka tingomulandira All right. Tatseka tukudikira tabulation kuti atipasa final figure. Yes. We have closed. $500,000. 500,000. Asaone ma final figure ndingolengeza. Amene afuna kuchita top azingochita top hapo koma asaone ma figure. Fair and square. Ndalama zimene zonse ziperekedwa by Monday 4 p.m. Anthu onse akita pledge muno anthu achilungamo okaoka. Atenganso malumbiro abwino. All right, tatseka. Ndipo mafiga athu akuenda motere. Dr. Matthews Mtumbuka, 5.7 million kwacha. Thank you very much. You have a portrait. Ndipo otsatira pambuyo pawo
Dr. Patricia Kariat, 8.5 million kwacha. Owatsatira ake kodi iwe doctor so muzakhala the future to be Dr. Njawala, 16 million kwacha. Kuchoka pamenepo pali nkhondo. Pali chani? Dr. Kabambe ndi engineer. Mmodzi mwa inu wawina. Dikirani. Mmodzi mwa inu wawina. Wawina very close. Would you want a minute to push up? No. Before they know the figure. Because if they know the figure, then there's no need. I just want to give them a chance. Do you want, or I should announce the way it is? You are out? You are ready? Okay. Akuti ngatawaka ana ndiye kuti tisi hapo mwepo. Tisi hapo mwepo. Fair and square. Ana katu onse aonjezera. No. Yes, what I'm saying is, we closed. So after closing, ndana kuti wawina pang'ono kumposa nzake. Atakala kuti onse wavomereza kuti aonjezera ika fair and square. Koma kuti aonjezere mmodzi, it will not be fair. Agreed? So I'm announcing the way it is. Yes. Engineer Kambala, 25,250 kwacha. Round of applause. Team Kabambe, 26,700,000 kwacha. So you can see, 25, 26. Winner 700, winner 250. Very close, eh? Very, very close. Your Honorable, the Secretary General, tabwera ndikutsogolo kuno, mutiperekere koyamba kwa Dr. Kabambe, ndimai, mudzala ndire portrait yanu. Ndipo kenako Engineer Kambala, mudzala ndira portrait yanu. Job well done. Job well done. So you can see, kuti 25, that's 50 million. Kuzabera Njawala. Oh, no. We are doing very well. We are doing very well. Mubere pa flanti hapa. Izo zonde ndizoona. Zona. Dr. and Mrs. Kabambe, please come. Koma Akabambe. Round of applause. Taombani manja mampamvo. Well done. Congratulations, Dr. and Mrs. Kabambe. Thank you very much. Zikoma kwambiri. Engineer Kambala and Madam tabwera aninso kutsogolo kuno nanunso muzalandire portrait yan. Yes, you're doing that one. Yes. Aime mena na imira muja. Mutakwasungiratu tu pabwino pamene chinali pakuti atenge popita if you have got no place to keep it. Round of applause.
malize. Thank you Angoma. Zikoma kwambiri. Zikoma kwambiri. The next one is Njawala himself. Njawala himself. Yes, your wife to join you. Yes, Mrs. Njawala, please join your clever husband. Abere mbali mene uku, abere uku. Abere uku. Azala ndile mbali. Beautiful. Round of applause. Manjamao, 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 manjamao. Mufuna mchisungise? Beautiful, beautiful, beautiful. Dr. Mtumbuka. Azatenge Jawed? Yes. Ndio kuti we just print one for Dr. Kaliat. Ah, wonderful. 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 Yes. You get it printed. Beautiful. Manjamo, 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 manjamo. Well done, well done, well done, well done, well done. Patron Mr. Masangwi, tabela mudzati perekere kwa Dr. Kaliati portrait yao. Yes, Patron Mr. Masangwi honorable, mutiperekere portrait imeneyi kwa Dr. Kaliati. Manjama Dr. Kaliati, manjamao. Manjamao, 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 manjamao. Akusungirani, then muchitenga mukamapita. Thank you very much. Zikoma kwambiri, zikoma kwambiri, zikoma kwambiri. Nthawi yanga ndi quarter to 11. Quarter to 11, ndikwena ndimalize pano 11 o'clock. How do I finish? Tirandi, rafu timaliza zonse. Koma timafuna tilandire sopano kanga chepe kamene muli nako kothandizira msonkhano umenewu inuyo ngati alendo amene munabwera muno. Titenga mapledge amenewo ndipo ndalama zimenezo tizilandira by Monday 4 o'clock. Inu muzingoyimika zanja ndikutitchulira amount ine nditchula amount inu muzingobwera mukatigolo imeneyoyo kuti timalize mwamsanga. Alipo amene afuna kupereka donation ya msonkhano umenewu yokwana 1 million kwacha. 1 million kungopereka kuti msonkhano ukaende bwino. 1 million. Do I see a hand? Just 1 million, one off. Kuti msonkhano umenewu ukaende bwino. 1 million. 1 million. 1 million. 1 million. 1 million. Chabwino. Alipo amene akunena kuti yayi ndingathe kufikira pa 500,000 kuti msonkhano umenewu ukaende bwino. Ine ndi apa banja anga ndi business yanga. 500,000. 500,000 one off payment towards msonkhano umenewu. Kuti tipeze 150 million ikufunika ichi. Do I see a hand? Do I see a hand? 500,000? Do I see a hand? 500,000. 500,000. Do I see a hand? Pledging 300,000 kwacha. 300. One off. 300. 300,000. One off. 300. 300. 300,000. Palibe. Do I see somebody saying, I can give 200,000 kwacha? 200,000. One off. 200,000. 200,000 kwacha. Kodi convention imeneyi tikangosankha mapresidential candidate okauka basi. Mipando inayi mulimo muno? Tithandizireni convention ikaende bwino kunzuzu ndikutali. 200,000. 200,000. 200,000. 200,000. 200,000.
tidzakukhulupirireni ndi ndalama za dziko la Malawi mamiliyoni tikalowa mboma 100,000 one off 100,000 mwina akanatha kukuonani nsotu ma delegates kuti fati kutchulani dzina kuti ndi amenewotu 100,000 kwacha. Do I see a hand? 100,000? One off? Yes, thank you very much. Oh, yes. Once again. Honorable Catherine Zumala, she's giving 1 million kwacha towards Msonkano Umeneo. Round of applause. Poo, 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 poo. Thank you very much. 1 million kwacha. Do I see a hand? 100,000? 100,000 kwacha. Yothandizira Msonkano Umeneo. 100,000? 100? 100. 50,000. Yokagula madzi. Kuti kagulire ni madzi ma delegates. 50,000. Do I see a hand? 50. 50. 50. Yes, thank you very much. There's a hand over there. There's a hand. Mr. Njawa, there's a hand over there. She's pledging 50,000 kwacha. Tate manja, teombere manja meneo. Aombereni manja mampamvu. 50,000. Thank you very much. 50,000. Do I see another hand? 50? 50? 50. Anybody with any figure less than 50? Mwina mwachepekedwa 30, 20, 10,000. So ngati makandidate akufuna mpando alibe ule 10,000 yothandizira Msonkano. Tipaseni pamono. There's 200,000 here. Team Queen. Yes, please. Yes. We have not closed, we are still receiving, but we have given the portraits. 200,000 Team Queen. 10,000 from anyone? 10,000? 10,000? Wow. Okay. Chabino, tirandire ma ticket, tichite pali mphoto zoti tiwine apa through ma ticket amene mwagula. How many minutes do you need? Tiapasa band atipatse. Okay. Mr. Manyusa? Yes. Mr. Manyusa. 500,000. Manyusa. So this is the husband now. He's pledging 500,000 for Msonkano. Wonderful. 500,000. 500,000. Yes, there are two hands here. 50,000 from Mark Kachere. 50,000. Thank you very much. 10,000 kwacha. Yes. 10,000 kwacha. 10,000 kwacha. 10,000 kwacha. That's about 6 crates of water. Thank you very much. Do I see another hand? Band, tatipatseni nyimbo, ndipo we'll take it up, pamene tikhale ready kuti tichite draw maere athu pamene. Band, take it up.
Pamuzi pamukundizo ndai vale bwino mukundizo ndai ndigule mpoto mukundizo ndai vale mwana mukundizo ndai materiketsi mukuwazo ndai kazwangawe Beleka mwana titawe Kazwangawe Beleka mwana titawe Beleka mwana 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 Waya Beleka mwana Pamuzi pamukundizo ndai Pamuzi pamukundizo ndai Inu akweni mukutizo ndai Patroni mukutizo ndai Chiza Kazwangawe Beleka mwana titawe Kazwangawe Beleka mwana titawe Beleka mwana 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 Thank you. Beleka mwana Thank you very much. Our viewers, wherever you are, we are now calling upon you to do your donations. You can do it through the following numbers: 0888 0888 319342 Olipa Chirua. And for Airtel Money, 099 27 19 409. I take it again. 099 27 19 409. Cecilia Makina atutumizira 100,000. Atumiza kale ndama imeneyo. So ino amene mukutiwonera online kulikonse kumene muli titumizireni mathandizo anu for the convention using these numbers. Ndipo tumizani message ndipo tilandira ndi kuchita acknowledge. 099 27 1949. Then 888 31 9342. Tichite mahere. Maherewa. First prize. What's that? 3 layer. Don't you think that is more expensive than this? Yes. Yes, cookware set, cast iron. We'll take that one. So how many do we have? We want to make it fast. Yes, just count them. We want to pick tickets. We'll pick tickets in that order. $17. So we'll pick 17 tickets. Amene tingankhulupirire kuti m'manja mwake mulibe tikiti ndi ndani. Chifukwa so anthu samakhulupirirana apa. Amakonde tabwerani. Ndinu munthu wokhulupirika kwambiri. Mulibe tikiti m'manja.
tabwerani mupukuse mutakase matikiti amenewa ndipo mutitolera matikiti pamenepa osiyanasiyana. Anthu 17 usiku uno akuyenera kuwina. Chipondeni mbali imeneyo ndimo chibwenze mbali inayo. Beautiful. Are we ready? Beautiful. Tizitola matikiti ndikumachula. Tikiti yoyamba amene awina ndi aini aka ticket number 1113 Ero Kaliza PA. Ero Kaliza PA. Kapena Kalizapa. Ero Kaliza. Alipo? Alipo. Bwerani. Ajonga. Akaliza bwerese ticket number 1113. March 8, 1113. Atenge mpoto yoyamba. Yes, a patron nchito yanu zatiperekereni mpoto yoyamba yokai symbolic ndipo kenako zinazo tikhala sankaweka. Ndi amenewa ndithu. Taombereni mmanja. The second ticket winner is the one with a ticket number 1289. Alice Mandalasi. Alice Mandalasi. Are you here? Round of applause. Alice. Mwamenya gender mwaonatu. Gender. Yeah, imeneyo achimwene. Apasireni imeneyo. Apatron sabera anso timango panga symbolic yoyambirira ija kuti tisunge nthawi. Apasireni imeneyo. Check the ticket. Mwapase imeneyo mpoto yawo. Mpoto yachitatu ikupita kwa munthu amene tikiti yake ndi 2103 Dr. Kabambe. Ngati pali zinthu ziwiri zooneka zofanana amasankha. Okay, beautiful. That's for Dr. Kabambe. That's it. Yes, that's it. Ikupita kwa the owner of ticket number 1108 Nixon Bapu. Dixon Bapu is here. Is Nixon here? Yes, please. Pick it up. Ikupita kwa amene ali ndi ticket number ndine na zimene andiuza Dr. Kabambe posiriza. Thank you Dr. Kabambe. Ikupita kwa 1460 Makwenda amakwenda muzilemba bwino muzaluza mpoto. Makwenda chunga. Wonderful. Ndati itiyo ikupita kwa mwini wako wa ticket number 2167 Mrs. B. Kabambe. Tikafika pamenepa
tisinde opukusa. Abere wina. Dangote. Fredo. Bwera usatole matikiti. We are just being fair. Tikucheza eti? Tikucheza. Yes, Fredo, utole matikiti. Tufuna uku, anthu awine uku. Uyang'ane awo. Uyang'ana mene. Pukusa. Chibwenze. Chimise. Ndati itiyo wapukusa ndani Fredo mwankulupirira ikupita kwa mwini wako wa tikiti namba 1455 Makwenda. He's a winner, you are a winner, You win. Pick it up, another one. Pick up another. Uku. Fredo, uzayangana uku. Ndati jani? Ile ndapisa mozanjao. Ndukutaka side? Unaona? Ndapisa sanja kutaka sakuti ukwawine uku. Koma mena wawina. Ndi mwini wako wa tikiti namba 1458 Makwenda. Fredo achoketi. Abera wina. Abera ndani. Abera nzimai branch. Can we try a lady? Akubera nzimai tamveranizi. Flora Naliera Ndala and the retired Major Stanley Mdala amene watumiza 100 pounds. Ndalama ya ku England. Manja mwake sitima yombera ngati kwacha. Tima yombera kuti pu. Okay, anaiwala kabuku kamozi akudua matikiti. Dr. Kabambe akuti katundui ndi okongola kwambiri ndipo ndi wantengo wake. So, chifukwa chokuti msonkhano uno ukufuna ndalama za msonkhano, ndi andipempha kuti ndigulitse kuti ndalamazo tikayendesere msonkhano. So, wina ango ndichita offer ngati sipakhala ontsutsa basi atenge. Ndi timakapu tanthu olemera. Ndichula mtengo. Timakapu tomwera ti kunyumba kwa anthu olemera. Ngati simukumvesesa anthu olemera, asaonda nanduza kuti koma anthu opata. Akuti anakagula 80,000 kwacha. Ndiye munomo angandipase 100 ndana atenge. Basi. Tizipitirira ife. NF tukalo wa service cha mamawa. 100? Yes, 100 is going. Alipa kuita challenge. 100 going. Thank you, Dr. Kabambe. Well received. Thank you. Yes, akabambe ndi amene atipatsa. Ndiye ndikuwathokoza. Agula ndi awire tikalonga. Zikoma kwambiri. Tola na dona. Pokusani.
atitolera matikiti 4. Iyi ndati itiyo ikupita kwa mwini wako wa ticket number 1072 Mtumbuka. Iyi zikupita mbali iyi. Achimwene. Iyi match this ticket. Iyi ndati itiyo ikupita kwa mwini wako wa 2173 Mrs. B. Kabambe. The more tickets you buy, the more chances of you winning becomes high. That's the secret. Chifukwa simukhulupirira kuti iyi ipita kwa ndani. Iyi yatoledwa kale. Ikupita kwa mwini wako wa ticket number. Muone kusiyana. This is a different total number. Kutali ndi manamba enachi. Iyi ndi 2157. Ikupita kwa Mrs. B. Kabambe. Itiyo yo sirizai iya alikwene chabwino. Iyi kupita kwa mwini wako wa 1054 Elliot bola limenero Elliot ali kuti achokera uku koma Elliot komweko someone quickly tabera mbali mmoza ango bera mods tabera se uzangu watakasa nkati mmatikitiwa mai wazatole watakase kuti asandikane mwina ena wanaika pamodzi tango pisa zanja ungotakasa takasa tikutero. Yes. Aha, mami Tolan. Mene ndagulira matikiti ine ukusawina iti. Iyi 1136 Kida Nkolola. Iyi ndatitiyo iyi ikupita kwa 1466 Makwenda. Kodi Makwenda kukaya nkhu kuboma anasanzika ado munthu we. Ikupita kwa munthu amene amafuna atawina usiku uno ndipo akondwera kwambiri. Number 2351 Honorable Kaneka. Manja Honorable Kaneka. He has been sitting for too long. He needed to stand and walk. Honorable Kaneka. A chopping board and a knife, eh? Wonderful. Koma 2365. Munaitola kuti chemwali.
kukona kweni ati kusintha kuchita kukatola this side kumapeto koma amene akulandira tamvera ni zinapo. Mere Kaneka. Yosiriza. Mwaitola kwinako. Yosiriza. Yotani. Ikupita kwa amene ndi ticket number 2175. Mrs. B. Kabambe. Mrs. B. Kabambe, zalandireni meneo. Ndipo talandira ndalama hizi kuchokera ku Airtel Money, through Airtel Money. 2,000 kwacha from Christopher Bulukutu, 1,000 kwacha from Greetings, 100,000 kwacha from Abdul Ahmed, 2,000 kwacha from Gordon Chavula, 100,000 from Loudon Million, 3,000 from Nkalango Chimwenje, 15,000 kwacha from Harem Soya, 30,000 from Tone Muira, 15,000 from Daiseka Ntengeni, 3,000 from Alice Chizengo, 6,000 from George Francis, 5,000 from Benson Mwimba, 15,000 from Beatrice Mbiri, 4,000 from Priscilla, 1,000 from Euclid, 1,000 from Blessings, 2,000 from Joseph, 4,000 from Frank Aklas, 1,000 from Feston, Noel Tom 2,500, Vincent Choma 1,000 kwacha, Yasin Plus 1,000. E Christu. We are so thankful. Every money. Precious Newiri 2,000, Cecilia Mandambwe 2,000, ndipo Enoch Kamangira 1,000, and you said Bire Denga? Bire Denga, how much? 10,000 kwacha Bire Denga. Swine to Lusweje. Kusweje 200,000. Alan Ngumuya 250,000 kwacha. Beautiful. Thank you very much. We wish you usiku wa bwino. My brother, please take it up. Thank you very much. Mwakoma nonse ziko makwambiri. Wow. It becomes difficult when a person of the stature of Ian leaves the stage for you to come and take over. I would request that we give Ian a round of applause for the job well done. Ian, this is for you, my brother. Well done. Thank you so very much. Thank you so very much. You've been able to raise the funds that we've been looking for, and it hasn't been an easy task for you to do. I can see you drinking your water now, but you've done that in a very gracious way. Ladies and gentlemen, we have got a full house now. Tikamati UTM yonse yakuungana ili pamodzi ndeli munomu. Aja kumanena kuti titsana nanu mmodzi tikugwesani mmodzi angobweresa zapo nje bomba pa Mount Soji pano tonse tili munomo. Here is UTM at its best. So, we had an occasion where we invited the presidential aspirants to come forth. We took pictures, but we had our presidential aspirant, who is our current Secretary General, not in the house at that moment. So I've been receiving phone calls from all over the world. Could you know,
taona kuti maikali atabwera tipangenso mwambo umene uja anti mwambo ukhala bwino kwambiri chifukwa choti apatron athu Honorable No Masangwi tinawo pompano ndi atayikire umboni ndiwo kuti tikamachoka ku convention kumene tikupita ku pa 17 wina aliyense amene sakapeza mpando kaya ine ndikapikisana ndi Felix Njawala pa mpando wa publicity kaya ine ndikapikisana ndi ambuyanga asaonda pa mpando wanji ndikakaluza sindikukamba chipani changa sindikalowa chipani chira ife ndi UTM Vivani kuna kha kotheka tinakanena kuti maloya abwera apa atisainire tonse komano chifukwa kuti ndi nthawi yochedwa ndithu tikufunika anthu vetivine tili ndi dansi yoti tili mpaka mamawa tikhala tili pano madelegates ali pano tili pano mpaka mamawa. So without much ado, let me recognize the presence of the following. And I'm recognizing this because we belong to a political institution that believes in unity and oneness. Our patron, Honorable No Masangwi, we recognize your presence. Thank you. Our Secretary General, Honorable Dr. Paldi Shagaliati, we recognize your presence here. Our Director of Economic Planning and Development, Engineer Newton Kambala, we recognize your presence here. We also recognize the presence of the aspiring candidates in alphabetical order. Dr. Daliso Kabamambe, we recognize your presence here. And we also recognize the presence of Dr. Matthews Mtumbuka. I will be requesting you, our honorable aspirants, office bearers, to come forward so that we can have a photo session. After that, I will be calling upon the organizing committee that has put together this for us tonight. So I'll invite Mr. Andrew Kulemeka, Jobo Otan, to come forward, say one or two words, and then request us to open the floor so we can start dancing. So at this juncture, ladies and gentlemen, without much ado, let me invite our patron, Tiambira kwa patron atu, kenako a Secretary General atu, abwere pano, kenako a Director of Economic Planning and Development, kenako Dr. Kabambe, kenako Dr. Ntumbuka atijoine kusokolo kuno. We are making this vow to the Malawi nation that we are not greedy people. We don't want things to ourselves, but we want things that are going to benefit the nation of Malawi. Wina aliyensa mene tikakachoka convention akambi upanga zake, a Malawi azapanga judge woka. Kuti kodi uyu ndi munthu hotani. Thank you very much for your kind attention. Bwana patron, tiyambire pamenepa. Nditu. Mara mwesi, tibwere pamenepa. Engineer Kambala, please come forth. The reason why I've invited these in this order is because in our party, we believe in order. So kulikose kumene tukupita, tizikalabe ndi order imene. After convention by 17, we'll have new office bearers who always follow that order. Dr. Kabambe, please join us. Dr. Mtumbuka, please join us. You're coming here to make a vow. Ena kumbuyo kwa manduzo de anakasainira de naona ena kuimba kuri izo saina zero saina ni saina. So tambenya saina ni mene. Saina ni rero. Saina ni rero. Akabambe ojiro saina. Saina sikileja. Iwonga UTM. Akambalo ojiro saina. Saina sikinelore.
yawo ya UTM wo nga UTM hamayu yino saina sikinesha hiwo nga UTM saina ni lero saina ni lero tumbuko jito sainira sikineja hiwo nga UTM jawala ojito saina sikineja yeyo nga UTM iwo nga UTM omasangu jito saina sikineja na osonga UTM osenga UTM saina ni lero saina ni lero. Thank you very much. Thank you, my brother. Thank you very much. I am absolutely sure in my heart that the soul of Dr. Saulos Klaus Chilima is happy seeing this moment. We have taken an oath to make sure that Dr. Chilima's legacy lives on, and I'm absolutely sure he's happy that people can come together with their differences in their approach to campaign, but be one and the same as kids, as children from one family. Ntchito yanga ikupita kumapeto imene ndinapemphera kuti ndichite usiku uno, ndi pano ndiyitana Mr. Andrew Kulemeka, andasanafike pa stage pano ndikupemphera amayi ndi abambo kuti taombere m'manja. He's been the chairman of this event. I will invite him kuti atiyitanire ma members a committee yawo atiyankhule, kena konso atipemphere kuti titsekulire bwalo lino. Nthawi yovina ijano yafikano tikufunika kuti tiyambe kuvina. So let me humbly request the presence of Mr. Andrew Kulemeka, AJ, as we call him in the public domain, to come forward and say his salutations. Talandiraso zithandizo zosiyana-siyana, Samuel Gomeni 2,500, Mane Simlolo 500, Dushepo Mbisa 1,500, Owen Bwanali 5,000, Jumo Kaonga 3,000, Esther Zimba 2,000, Conrad Ntambo 100 kwacha, Priscilla Longwe 500 kwacha. Zosezi zikupita towards the UTM convention. It tells you that this party belongs to the people and not anyone else. Thank you very much, Mr. Kulemeka, your time. Thank you. Thank you, Director of Ceremonies, Mr. Kwesi Susa. I think imaulemu aberekedwa kale mosunga nthawi tingonena kuti onse pamene takhalapo timve kuti ulemu tapasidwa. Just standing here on behalf of the entire organizing committee, ningopempha amene ali pafupi kuti mwina abwere anthu angokuonani amene tili pafupi, ena adakalibize ntchito sinathe akugwirabe ntchito, koma amene tili pafupi tafika ndi patsogolo pano fika ntchito isinali ya munthu mmodzi koma inali ya komiti ya mtundu. Ena mu komiti achoka kulilongwe, ena achoka kutali koma tonse tinakumana pamodzi kugwira ntchito. Ndifuna koyamba ndithokoze akuchipani kuti panga interest ife kuti tithe kuyendesa mwambo ofunikira ngati umenewo. Ntchito iyi yapepuka fika kuti tinagawana zochita, ndipo ndithokozenso komiti yanga yonse pozipereka pogwira ntchito imeneyo. Ndifuna ndithokozenso mwachangu kwa tonse amene abwera pano, tonse amene apanga contribute mosiyana-siyana. Ndifuna muzimve pamene mulipo kuti kufika kwanu kwa lero you are part of the 17 November UTM convention.
Ambuya kudaliseni nonse pamene mukubwerera konse kumene mwachokera, ena achoka kutali kwambiri kuchokera ku Mzuzu, ku North, ku Center ndi malo ena osiyana-siyana. Tikamaliza ma competitions athu amene zinthu zayendera, report yake ituluka ndipo ipangidwa publish kuti wina aliyense athe kuvomereza ndi zinthu mene zayendera. Once again, thank you all and good night. Thank you very much, AJ. I think you are familiar with my name, so you tell you this in my school in Yapana. Majike tibajike kumibano. Tufuna tige gure bano. Tufuna tige no Sangala. Because UTM is going to deliver to Malawians this Sangala after 2025. They are going to be the Sanswa hapa, building when Kamajangu Jangu and then ati basa kujitandizo. Abishejere 2000 kwacha, Shem Kamonjola 2000 kwacha, Cecilia Makina 20,000 kwacha, Soben Faten 2000 kwacha, John Chigoba 1000 kwacha, Mapopa Kumwenda 1000 kwacha, Gibson Soko 1000 kwacha, Andrea Shawa 5000 kwacha, and Shira Ntomwa 5000 kwacha. John de kuli konseko Mount Soch Hotel mu mzinda wa Blantyre kumene chipani cha UTM chikuchititsa mgonero makamaka kufuna kupeza ndalama zoti chithandizire kuchititsa msonkhano wake waukulu convention pa Chingerezi umene uchitike mu mzinda wa Mzuzu pa 17 mwezi uno. Pachitika zambiri pano, panali auction imene taonera ndithu anthu ena kuwina ndithu zinthu zosiyana-siyana, chithunzi cha malemu Dr. Saulos Chilima amene anali mtsogoleri woyamba wa chipani chimenechi. Chithunzi choyambirira chapita kwa Dr. Dalitso Kabambe amene ndithu achigula pa mtengo oposa 26 million kwacha. Chithunzi chachiwiri chapita kwa Dr. Newton Kambala amene achigula pa mtengo opitirira 25 million kwacha. Panali enanso amene adzigula ndithu zithunzi zimene mamiliyoni ochuluka, panali Dr. Patricia Kariati komanso Dr. Matthews Mtumbuka nawonso apatsidwa chithunzi chimenechi, komanso mneneri wa chipani chimenechi makamaka Felix Njawala nawonso alandira ndithu chithunzi chimenechi. Pali enanso amene awina mphoto zosiyana-siyana zing'ono-zing'ono zimene chipani chimenechi chimapereka ndithu, koma khumbo la chipani chimenechi monga amene anafotokozera kuti amafuna kuti usiku uno apeze 150 million kwacha yoti aonjezere pa zokonzekera za msonkhano wawo waukulu, ndipo pakadali pano amanena kuti budget yawo ku convention imeneyi ndikuti agwiritse ntchito 300 million kwacha, koma kwa usiku uno amafuna ndithu ndalama imeneyo yokwana 150 million kwacha. Ndiye ndithu monga amene mukumva pansimo posachedwa apa mchipinda muno mukhale muli madansi ndithu, anthu achole dansi, kuvina, kusangalala kuti zinthu zimenezi zayenda motani. Ndipo amene akuyembekezeka kutsekulira bwalo limeneli ndi Patricia Kariati, a Secretary General amene alowe ndithu bwalo mmenemu kuyambisa zonse kuti ayi tiye tichole dansi, titadya, titapeza mphoto, ena kupeza mphoto, kupambana mphoto, komanso kupeza zinthu zosiyana-siyana. Ndi nthawi yotina kuti anthu asangalale ndipo avine usiku uno. Usiku uno kuli ndithu osangalatsa ambiri, pali ena oyimba magule za ng'oma zija, tinamva kuti Queen's Dance Troupe ya Blantyre muno ilipo mpano, palinso So Chambers amene ndithu wakhala kuimba nyimbo zambiri zotamandira chipani chimene cha UTM, nayenso ndithu alipo mpano. Chapansipansipo tikumva ndithu nyimbozo, ndipo Patricia Kariati komanso patron ya chipani chimenechi no Masambi akuyambitsa ndithu madansi kuti ndithu anthu asangalale, enjoy kuti iyayi zimene tikakonza ngati chipani cha UTM zafika kumapeto, zafika kuchindende, zafika pamponda chimera. Ndikupambaponso ndithu kuti kupatula kuti panali zochitika zimene zimachitika panopa, panalinso ndithu zinthu zina zimene
tinaona makamaka mwambo ukungoyamba kumene tinaona ndithu kuti tinakamba paja kuti atsogoleri amene abwera pano ndi ambiri ma presidential aspirants ndi ambiri anali pano. Newton Kambala munali pano, munali nawo mwambo umene mpakana mudachita nawo auction imene ndithu mwatenga chithunzi cha malemu Dr. Saulos Chilima chojambulidwa bwino pa mtengo wa 25 million kwacha plus. Mwina mawu anu ndotani? Ine nditi chimwemwe kwambiri mpaka chifukwa choona mmene anthu atipangira sapoti nthawi ino imene tikufuna chuma chokwanira kuti tipange convention yathu imene tikukasankha atsogoleri atsopano a chipani chathu cha UTM. Ine ndine mmodzi mwa anthu amene ndikupanga nawo participate pa competition ya position ya president. Ndikudziwa kuti anthu abwera mwaunyinji choncho kuti adzatithandize kusonkhanitsa ndalama zoti tipangire convention chifukwa tamakonda kwambiri chipani cha UTM, komanso akukonda kwambiri malemu Saulos Chilima amene anali president wathu oyamba wa chipanichi. Ndikufuna tithokoze pano poyera kwa anthu onse amene atithandiza. Ndikudziwa ena ali ku Europe, ena ku America, ena ku South Africa ndi mayiko ena osiyana dziko lonse lapansi amene akutithandiza, apitirize kutithandiza. Magaunti athu ali otsagula mpakana kufika tsiku la convention. Tifuna chuma chambiri kuti convention iyende bwino. Zikomo kwambiri. Ndathokoza kwambiri. Amenewo ndi Newton Kambala, mmodzi mwa amene akupikisana pa mpikisano umenewu. Ndinakamba ndithu kuti anthu amene akupikisana pa udindo wa president alipo angapo ndithu. Amodzi mwa iwo ndi Dr. Daliso Kabambe amene agula chithunzi pa mtengo ochuluka kwambiri kuposa wina aliyense muno, 26 million kwacha plus. Mwina uthenga ungakhale otani? Chipani chapanga msonkhano tinayi chakujachi tipeze ndalama zopangira convention. Njira yabwino yopezera ndalama ndimeneyi muzipanemu ndiye ndalama ndithu anthu asonkhasonga Mungu amawa tikupita ku convention kuti tikasankha atsogoleri kuti atiwetse mboma chaka chamawa. Ine ndikayimana pa mpando wa president ndikapanga kampeni yanga mphamvu ndikupandika wina ndiye tikupana Mungu amawa. Tifuna chaka chamawa UTM yomboma ife pamodzi takonzeka tiliphule dziko la Malawi mavuto. Amawa adutsa mavuto kuli njala yadzaonere kunjako, kuli umphawi kunjako, chituko sichikuyenda, zinthu zikukwera mitengo kwambiri, masala ndochepa, mavuto ndi ambiri. Boma la UTM chaka chamawa tidzatheze mavutowa. Nde ife takonzeka UTM kuti tizipange organize convention tilowe mboma. Ndathokoza kwambiri. Amene ndi Daliso Kabambe amene waso ndi mmodzi mwa amene akupikisana nawo. Komanso pano panali kweni Dr. Patricia Galiati, mlembi wamkulu wa chipani chimenechi komanso one of the presidential aspirants. Tatifotokozerani kuti mwambo ndi umenewu mwachititsa ndinu okhutira ndi mmene zayendera. Kwambiri tithokoze kuti anthu ambiri adakasatirabe chipani cha UTM ndipo takondwera kwambiri. Timaona ngati tilitoka, taona kuti ayi sitilitoka, tidakayenda pende anthu ambirimbiri. Mulungu adalitse, komanso ena onse amene achita contribute ndalama tikuwapempherera kuti Mulungu awonjezere zambiri. Chabwino, mukupita ku convention sabata yamawa, pamabwera mapempho mobwereza kuti amene sakachita bwino asakhale ndi mtima otuluka, apitirize kukhala chipanichi pa mpikisano amakhala mmodzi wopambana. Mwina ngati chipani muzikonzekeretsa motani kuti muyende direction imeneyi? Ntonadi matiri mfunsa kuti amene sakachita bwino akaone kuti aime njini chipani chomwechi, koma bwino achene ndikachita bwino kwambiri. Tinamva kuti inutu mwapanga manomination awiri a president ndi secretary. Komabe nthawi zina ngoti mwina Malawi sitimapindula nawo maphunziro. Chifukwa tinakhala kuti Malawi timapindula nawo maphunziro amene ife timapita ku sukulu. Anthu akanatha kuza kuti mwina lesa mapereka nomination imodzi. Ineyo ndikayima nawo pa president ndipo ndikawina. Osati nomination inayo ine sinapange. Mwina funso nkomatu mulimba mtima bwanji kuti mukawina? Ndikawina kwambiri. Zikomo kwambiri. Amene ndi Dr. Patricia Galiati, mlembi mkulu wa chipani chimenechi cha UTM, ndiponso yowa ndi mmodzi mwa amene akupikisana nawo pa udindo wa president
president wa chipani chimene chinakamba kuti opikisanawa alipo angapo ena mwayo ndithu ndi Dr. Matthews Mtumbuka. Munali nawo usiku uno pamwambo umenewu mukupita ku convention, koma mwina mawu anu ndi otani? Mawu anga ndi othokoza, ndikuthokoza amalawi onse makamaka madelegate kuti ine kampeni yanga inayamba pa 10 September pano kwangosala pang'ono ndikhale 2 months koma andiyandira bwino, ndayendera ma region ndi ma district onse mdziko la Malawi ndipo andiyandira bwino, ndipo ndikudziwa kuti andithandiza kuti ndikatenge mpando wa president wa chipani cha UTM, ndipo ndithandiza kuti kwire ntchito limodzi kuti masomphenya a Saulos Chilimacha yakwanilise. Ndipo ndikuthokoza ine mawu anga, ndikuthokoza ma delegate komanso masapota onse a UTM kuti tagwira ntchito limodzi zili bwino, ndipita kunzuzu ndikudziwa kuti masomphenya a Saulos tikwanilisa. Pabwera pempho lobwereza kuti amene sakachita bwino akonzekera ndithu kukhazikika mchipani mu ndikupitiriza kuthandiza amene wapambana. Inu mawu anu ndi otani? Ine mawu anga ndi awiri. Choyamba chokuti ine sindikuona kuluza, sizingatheke. Mmene ndayenda ndikudziwa kuti anthu akufuna amene angapanga zimene Saulos ankapanga, ndipo mwa ine aona kuthekera komanso aona chimodzimodzi, osati chimodzimodzi koma aona munthu amene ali pafupi ndi zimene Saulos ankatha. Koma chifukwa timafunsafunso ndi yake funso. Ine ndakhala memba wa chipani kuyambira pachiyambi mu 2017 amene 2018 opanda mpando, opanda title, ndipo sinachoke. Ine si munthu wangobwera kuti azatenge mpando iyayi. Ndiye kuti ndikaluza, okosi ndiluza koma ndikaluza, ndiye kuti palibe chimene chasintha ndikhalapo mbaja kuti ndili mchipani kopanda udindo. Zisiyana ndi munthu wangobwera kuti afuna udindo. Ndiye kuti ine palibe chosintha ndikhala momu. Ndathokoza kwambiri. Mwina mawu osanzikana ndi ma delegates komanso anthu. Mawu anga osiriza kwa ma delegate ndikuti choyamba tikudziwa kuti chipani chathu akunja zipani zina zifuna zilande kamene zibe kamene zigule. Tiyeni titeteze chipani chathu. Chachiwiri tisange ndipeze mtsogoleri amene angapititse patsogolo masomphenya a Saulos. Chachitatu tisasokoneze ndalama ndi kuvota. Ndalama za madelegate tidye, titafune ndi chakudya cha lero, koma voti ndi chakudya cha mawa. Votera ni munthu amene angathandize mawa ndi kutsogolo, amene ndi Dr. Matthews Mtumbuka. Zikomo kwambiri. Amenewo ndi Dr. Matthews Mtumbuka, mmodzi mwa amene akupikisana ku udindo wa mtsogoleri wa chipani cha UTM. Iwowa anali nawo pompano pamene chipani chimenechi chimachititsa fundraising dinner kuti chipeze ndalama zogwiritsa ntchito ku convention imene ili pa 17 mwezi uno. Ifeyo ngati Zodiak tikusiyeni kuti mupumule tsopano mutaonera china chilichonse chimene chayendera kuno. Sinali ndekha, nali ndi anzanga, nali ndi Chakunyambo pa kamera, nali ndi Enoch pa kamera, tinali ndi Rogers Kuma pa technical, nalinso ndi Jana Kumwembe komanso Kondwani Kalambule kuthandizira kuti china chilichonse chimene chikuchitika muno mu Jamba Room ku Mount Sochi Hotel mu mzinda wa Blantyre chiyende bwino. Ine dzina langa ndine Kasim Audi, ndipo ndingokumemani kuti mupitirize kuonera kanema wa Zodiak, kumvera wireless wa Zodiak, komanso kutitsatira pa Facebook page yathu ya Zodiak. Mwakoma nonse. Mulungu ananidali mafuna konda susi wakwe nachoka nakula na mavuto Mulungu ananidali mafuna konda kalani pansi mwechicheze mbalume kwenda choka ni misozi chabe kalani pansi mwechicheze mbalume